thaizing zei an ton lai hngal lo, an hmai zei a um an hngal lo. Minute 30 hnu ah aa hermi tlanglawng ke zei a ton hmanh thei manh loin a dir i ṭihnak in an khat, ṭah ai hram thawng a thang, chunmang vialte an lo. Nang le kei zong nunnak tlanglawng citin vawlei ah chikkhat khualtlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai hohmanh kan hngal lo. Second chungah ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan i kan chiah a herh kan thlarau ca. Kum 30 ngaknu dawhte caan saupi a hngah hlangmi a dawtmi he ni thum hnu ah mipi hmai ah biakam in chungkhar thar kan ser ṭi lai. Ni le thla kan rel ṭi lai tiah zan i man me rem thiam lo saduhthah phun kip an phan. A thaizing ar khuang ah hringtu a nu sining ṭah ai hram thawng a thang zei ko hen kan ton siseh caan a luan cang a thaw a um ti lo. Nang le kei zong nunnak tlang law citin vawlei a chikkhat khua tlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai ho ngai kan hngal lo. Second chungah ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a herh kan thlarau ca. Thlitu bantuk men hi kan nunnak hi leidip i a kir ṭhan hnu ahcun zei hen tleichan tleichan ding a um i Bawipa kut chungah kan thlarau him tein a um hnu ahcun hi vawlei thil cu zei hen tleichan tleichan ding a um i. Nang le kei zong nunnak tlang lawng cidin vawlei a chikkhat khualtlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeiti a phak lai ho hnga kan hngal lo. Second chungah ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a herh kan thlarau ca. Kan caan a tlin cang caah thawngthanhnak le lunglawmh biachimnak in caan kan rak thawk hmasa lai i nihin bantuk a sunglawi tukmi amah thawhṭhan ni le amah thangṭhat ni ah ngandamnak he amah biaknak hmun biakinn ah kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah amin thangṭhat in um ko seh. Atu lio hi kan nikhua hi kan hnulei zong Facebook ah ka rak ṭial i highway cung i tlik cuahmah i ruahlopi i palek hmuh he khin aa lo ee tiah kan ti i a duh a hung tiah a hung lin tlawmpal a vun um ṭhan i palek a hmuh bak in khan hung tiah a vung kik ṭhan a speed kha a ṭhumh a kai bantuk khi a cang i aa cumpi tlangrai tete zong khuh le cun allergy le hei ti bantuk pawl kha tampi a um lio si ca khan dam sasai lomi le a um nuam deuh lomi tete zong chungkhar chung a um khawh a si i ka hin bia rak phan khomi vialte Khrihfabu nih kan in don hna ti kha hmasa bik ah lunglawmhnak vun langhter hmasa kan duh. Nihin hi Bawipa a ṭha i dam tein kan phanh lawng si loin kan pawngkam ah khualtlawn pah in puai zawh pah in siseh a dangdang ruangah kan sin te ah a rak kan pumhpitu le cun a rak kan lengmi hawikom dawt tampi kan in hmuh hna i pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan min kha vun chim dingin kan i ṭial pah nain khan kan in hrelh sualmi hna nan um ahcun a ṭhat lai lo caah khan tiah nan min tu au loin zaangfahnak tein hika Khrihfabu nai pumh bal si si zong ah khan nihin cu mileng na si ṭhan caah khan a kan pumhpi khomi vialte lamhla lam nain kan hawile vialte kha zaangfahnak in nan ṭhutnak hmun in na kan dirpiaknak dingah zaangfah kan in nawl hna i donnak ah kutbengh piak kan in duh hna caah khan mileng paohpaoh nan ṭhutnak tein na kan dirpiaknak dingah upatnak he kan in nawl hna. Siseh lunglawmhnak tampi kan ngei. Lamhla lam nain nihin ah Bawipa thangṭhatnak a kan hrawmtu pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan hnulei zarh chung mino conference tuahnak ah a rak i telmi kan fa kan nau zong tampi nan um. Cun nizan ah CEBC Khrihfabu ah puai zawh pah in a rak rami kan hawile hna zong tampi kan in hmuh hna caah nihin ah hin kanmah Khrihfabu te ah na rak kan pel pah ve le na rak kan len pah ve nak cungah han kan i lawm tuk i hika Khrihfabu dam tein nan phanh i nan i timhtuahmi tlamtling tein caan nan hman bantukin nan umnak nan ṭhutnak hmun cio tlamtling te le dam tein nan phanh khawh tiang Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha ka han Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak hun langhter kan duhmi a si. Lunglawmhnak ah ka vun peh lalo lai i tu zong ka vun chim cang bantukin nizan tihni nai zarh chungah spring break chungah kan mino hna nih caan saupi timhtuahnak an ngeihmi chungin an Ashem Conference tiah min an pek i cu zong cu tlamtling taktak in Bawipa nih lam a hruai hna tlamtling tein conference an dih khawh caah lam a hruaitu hna Pathian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mino hruaitu, mino director siseh, re a theimi vialte, mino upa vialte le a hlei in Pathian bia cawn duh le Pathian bia ngaih duh a rak kaimi kan mino hna le a dang Khrihfabu in a rak i tel khomi pumpak cio an cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei i anmah mino lawng hin cun tlam a tlin dih lo caah khan a hlei taktak in re a theimi ti le rawl kong ah siseh, security ṭuannak kong ah siseh, cun an mipi nih hmuh lonak in innkhan phen in thla a rak campiaktu hna BBC chungtel nu le pa u le nau vialte nan cungah hin Khrihfabu pi aiawh in lunglawmhnak kan langhter ṭhan. Kan fa kan nau hna le BBC Khrihfabu chung i thlarau a tlaumi vialte tlaih hi pumpak pakhat cio kan rian a si bantukin kanmah le kan pahrang cio, kanmah le kan thilti khawhnak cio zawn te ah thazaang nan rak chuahnak le caan nan rak peknak thawngin mino conference zong tlam a tlin caah pumpak pakhat cio nan retheihnak Bawipa nih in theihpiak ko hna seh ti kha ka hin lunglawmhnak ah vun bet chap kan duh fawn. Cun lunglawmhnak ṭhiamṭhiam in kan soccer field remhnak zong a kal cuahmah i tu hi upa tu upa ṭuanvo ngeitu hna nih an tlangtlak i duhsah tein a vun kal cuahmah i cu soccer field ca zong ah cun ka han pi Cherry Hliang ka nu Van Hmun nu nih hi soccer field ca tiah dollar 100 a kan hlut ve. A cungah lunglawmhnak tampi kan ngei, kan kut kan bengh piak hna lai. Annih hi volunteer in rianṭuannak ah khan duh zong duh lo zong ah an volunteer bantukin khan an ṭuanter hna i nan ka ṭuanter vekvek cu ka ṭuanmi hi soccer field ah ka hlut lawlaw lai timi si i. Kan company cung i thinhun nawn te khan soccer field ah a hlut ti phun in khin a um. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caah santlai ṭhahnem tuk a si caah khan chungkhar le ka nu Van Hmun nu cungah lunglawmhnak kan vun langhter ṭhan. Tuzarh chungah Bawipa thluachuah tampi kan rel i cu chung zongah cun vawlei a si bantukin kan Khrihfabu chungin Pi Shirley Mang Iang i a nu nih Indiana ah ruah lo piin a kan thihtak i a kan liamtak. Khrihfabu pi nih an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Cu lawng si loin Khrihfabu chung zongin le naihniam deuh zongin ruak thlah ding ah a va kal khomi tampi nan um ti kan in theih hna caah Khrihfabu nih nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nanmah pumpak i pehtlaihnak le cingla rualchan sinak in ruak thlah ah va kalmi si ko hmanh u law Khrihfabu pi kan ai zong na kan awh a si caah Khrihfabu pi nan nan cungah lunglawmhnak a thar in kan chim ṭhan i a hlei tein ngaih a chiami ka hin ka umangmang le chungkhar Indiana i ummi cingla rualchan vialte an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna ti zong ka hin a thar tein thawng vun thanh le ruak humhnak a kal khomi cungah lunglawmhnak vun chim ṭhan le vun langhter ṭhan kan duh. Mithi kong he pehtlai in nizan zongah zahan ah ka han kan senior zong nih ca rak thlah cang bantukin khan ruah lo pin atu hi CRC lei ah mithi an ngaih cuahmah ve lio a si caah khan kan um kan ṭhutnak hmun tein ngaih a chiami Khrihfabu ca zongah thlacam piak philh hna hlah usih ti zong vun langhter ṭhan kan duh fawn. Thawngthanh ding pathum hrawng te kan ngei i cucu thawngthanhnak ah cun ka vun kal lai i a ra lai dingmi hmaizarh hi CBC USA BT meeting Maryland DC ah tuah ding si ah si. Cu ah cun kan senior pastor le cun keimah le Sia Moses a kal te ding kan si. Nilini in khualtlawn kan i thok lai i Saturday zan khi Bawipa nih a rem tiah cun a rak kir ṭhan te ding kan si. Tlamtlinnak kan hmuh khawhnak ding le kan khuallam a tluan khawhnak ding ca zongah Khrihfabu pi nih thlacam in rak kan philh hlah u ti zong ka hin vun chim chih kan duh fawn. Thawngthanhnak ah ENM ministry lei in thawngthanh an kan fialmi kum fatin te ENM ministry nih inn kip ah thlacam rak vah in le cun BBC mission rianṭuannak caah zeizah dah kan i tel khawh cio lai tiah inn kip te ah rak lennak kha hmaizarh a ra lai dingmi March ni 28 Saturday khi ni 29 deuh ma si ka vun palh sual cun ka ruat thiam law, Saturday ah khin thlacamnak an rak vak te lai i zingka nazi 10 in a dih tiang kan rak vak lai ti a si caah khan block kan zapi tein nikhat ah kum dang zong ah kan vah khawh dih ko an ti i zaangfahnak tein inn cio ah ENM ministry upa hna thla kan campiaktu ding orh khawh rak i zuam te hna usih ti kha ka hin thawng thanh chih zong kan in duh fawn hna. Cun thlacam piak lawng si lo le thlacam ding i rak orh lawng si loin kanmah le kan si khawh tawk cio tein ENM rianṭuannak ding caah khan pekchanhnak he aa pehtlaimi a si lai caah zaangfahnak tein inn tein a rak kan hngak kho ding kan si lo le kan schedule he aa vun i ton thiam deuh lo ahcun ENM rianṭuantu upa hna sin zongah kannih kan um kho lai lo tiah thawngthanh khawh rak si lai i cun kan um kho kan um lai lo ca tu ah khan aho sin ah dah zel in kan kuat lai ti tu kha a rak hal a si te lai ti zong kha ka hin thawngthanh chih kan in duh hna. Si kho sehlaw cun inn tein rak hngah i anmah ENM hrimhrim nih innchung te ah thlacam piak kha an saduhthah a si caah khan caan pek khawh zong i zuam ve te hna usih ti kha vun langhter chih kan duh. Zingka 10 an thawk lai i a dih hlan lo paohpaoh, nan inn an phak hlan lo paohpaoh kha cu lungsau te tu in hngah khawh rak i zuam te ko hna usih ti kha vun langhter chih kan duh fawn. Cun hmaizarh niruk ni ṭhiamṭhiam hi CM ministry lei in Spring Festival kha tuah ding kum hram thawk tein timhtuahnak rak ngeih a si i PowerPoint in a vun kan kahpiak bantukin hin tukum Spring Festival an tuah dingmi hi a hlei in chungkhar ning piin Khrih ah hramthlau sih timi tlangtar in an tuahṭi ding a si. Nan fale kha rak rat in khan rak chiahtak si loin nu le pa zong i tel khawh ding kha CM ministry nih an hmuitinh cu a si i khi ah khin an ṭial bantukin khan bouncing house zong um lai, craft le cun a dangdang game phunphun kha celhpi ding an ngei i chungkhar chungkhar in lente i celhnak zong a si lai i chungkhar ningin lente aa celh ṭi kho ti lomi chungkhar zong kha tampah kan um caah khan CM ministry hruainak in kan nupa fual kan chungkhar tein hi program ah tel dingin Hika hin an in vun sawm ṭhanmi hna si caah khan zingka nazi pahra in zanlei pali tiang a si lai. Kan fale caah ti le rawl ken a hau lai lo anmah nih ti le rawl zong kan fale an kan dangh piak hna lai caah khan hika kan gym ah hin nuam taktak in caan hman a si te lai ti zong kha ka hin CM lei in thawng vun thanh chih kan duhmi a si fawn. I cu vial cu kan thawng thanh khawhmi a si lai i kan hrelh sualmi kan chim palh sualmi um si ahcun pastor te le Khrihfa upa dangdang hna zong nih an vun kan bawmh ṭhan te lai i kan palh sualnak um si ahcun ngaihthiam hal ding kan ngaihthiam kan hal hna Bawi Khrih min in i ruat thiam hna usih ti kha a donghnak te vun chim ka duhmi si lunglawmhnak tampi ka ngei. Hallelujah. Hallelujah. Tuchun Bethel Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt tuk hringhran. Hmaipanh le lunglawm tein kan in hmuh hna. Pakhat le pakhat lunglawm tein kan i ton hna tikah Pathian a kan dawtnak hi thar in kan theih khun. Kan lung chungah Pathian bia um si ahcun kan hmai ah a lang ti si. Cuahcun Bethel Khrihfabu hi Pathian nih kan thinlung ah rian a ṭuan hringhran chungkhar khat kan sinak kha a lang hringhran timi hi tuzing caan ah a hleice in ka van ruat khun. Chungkhar khat timi hi kei hi biadang ah ka van pial ta lai i kei hi Kawl service lei in hong tlawng mi na kuzale pakhat bantuk a si le ka van i philh dengmang cu le ka lei khin caan ka rak ka hmang ngai le Kawl service lei caan kan hman dan cu phungchim theng ti hi um lo. Chairman zong nih duh le phung a chim ko. Cun thlacam special cam zong nih duh can paoh a cam ve tette khan zong duh cun a lung chungah phung a chim tik i Thiang Thlarau nih a tawh tuk lo si ahcun phungchimtu zong kha minute panga hrawng a mak ve ko le khatin a kalmi kan si le na kan theihthiam ngai hau. Cu chungkhar khat timi cu zeidah a si ti ahcun chungkhar khat timi cu i hmuh le lek khi si. Cun chungkhar khat cu sinak i hrawm si. Chungkhar khat si i hmuh le lek lomi sinak ai hrawm lomi innchungkhar cu nan ṭhangcho la lo. Cu ve bantukin Khrihfabu zong ah hin khual bantuk, mileng bantuk, dukdak i um ahcun khi Khrihfabu kha zeitik hmanh ah ṭhangcho kho bal lo. Cucaah cun sinak ai hrawmmi nun ah innchungkhar kan si. Sinak ai hrawmmi nun cu hrihhram ai pehtlai dihmi kan si. Kan chungah hin hrihhram ai pehtlai i cu hrihhram ai pehtlaimi cu tiva kam ah a keu i thingkung a caan a hmaan te i a hnah chuak i a thei a tlai zungzal i cucu Bawipa sunpar lengannak ca hman cio ka si. Cucaah cun tuchun caan ah hin Bethel Khrihfabu chungkhar khat kan si. Na ke na vor i ummi kha ka chungkhar na si tiah van i ti ta u. Na ke na vor ummi paoh kha ka chungkhar na si tiah. Chungkhar khat si i khual bantuk, mileng bantuk i ummi cu ṭhancho lomi nun a si. Cucaah cun chungkhar khat lungput kha kan neih hna hau timi kha ka thinlung chungah a van um tuk i cucu ka van chim ta duhmi si. Cathiang ka van rel lai. Salm 63. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan ngai. Ka nunnak nih an hlam i ka thlarau nih ti hal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin an duh. Hmun thiang ah cun in hmu ning law zeitluk in dah na lianngannak le na sunparnak kha in hngal ning ti ka duh. A tanglei ah ka van rel lai. Ka ihkhun cung i ka ih tikah nangmah cu kan thei. Zan khuadei nangmah kha kan ruat a ti. Minung kan nunnak hin hika paruknak hi a chimmi te ka uar ngaimi cu kan ruah taktakmi hi ihnak cung tiang khi a ra kho. Pathian bia hi na ruah taktak si ahcun na tak cu it ko hmanh sehlaw na thlarau ai din la lo. Pathian bia hi ruah peng. Pathian he kan chungah hin zeidah ai chim timi kha a um peng. A khuacun dan khi ai dang. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin cu lam cu kan nih kan i zul zungzal i atu kan Khrihfabu hna hi cu lei ah cu kan ṭhangcho taktak i Bawipa thluachuah ngai ka hmuh ti ka hmuh. Cucaah cun ni thum zan pum zongah kan i hmu hna chungkhar ka simi cu zarhpe zing ah kan kan Khrihfabu hi biakinn a lawng bak lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zarhpi zing ah kan i hmu, chun pum ah kan i hmu, nubu pum ah kan i hmu, Kan i hmuh tuknak ah hin kan nupi lehnak nain kan i hmu deuh rua ka ti. Ngun ṭha pa hi ti a sang pa le bang dawr ah kan i hmu rih hoi. Kan i hmu peng. Kan i hmuh tuknak ah kan hrik ṭha zong kan i thei dih. Khakha chungkhar khat cinak cu si. Cu khung chungkhar khat lungput he cun kan fahnak zong hi kan i tuarpi hau. Hi ka zungbun ah hin ka hin zungbun ting zakhat man i bunh ning law hi hrang lawng ah kai bunhmi si lo. Ka pum dihlak ka ai hrawmmi si. Ka pum dihlak hi hrang ah kai bunhmi si. Hi hrang te lawng ah hin kai bunhmi si lo. Cu ve bantuk chungkhar khat ah hin kan fahnak zong ah kan i hrawm. Kan lawmhnak zong ah kan i hrawm. Zei bantuk zong ah ai hrawm dingmi lungput kan nei. Atu ah nan ṭhu dih pumpak nan i dang dih. Sinain kan hringhram cu ai seng dih. Cu zei ruangah tla si ti Thiang Thlarau ruangah si. Kan chung i ummi Thiang Thlarau kha kan hrihhram si. Cu hrihhram tu cu ṭhawnter a hau. Cu hrihhram a ṭhawng lo i thingkung bantuk a leng i a hnah a hring paoh ah thingkung kan ruahmi kha rak si lo. Christmas thingkung khi nan zoh tikah khin nan va kal la le ai dawh ngai an ṭam lai. Va phawi hmanh a hram um la lo. Khi pawl cu ni hnih ni thum ah a car colh. Cucaah cu kan chungah hin Thiang Thlarau hrihhram ai seng dih ahcun zeitik poah tiva kam ah keumi thingkung bantuk an si lai. An hninghno peng lai. Bawipa sunparnak kan tep lai. Cucaah hi kan Khrihfabu chungah ka tehmi pakhat cu cat loin thilri zei kan ti lai pakhat khat kan tuah peng. Thla cammi nan um, mino nih thla nan cam, nubu nih cun kan theih lo zong in ka hin thla cam pengmi an um. Cu tikah cun hi ka thlacam pengnak hmun si tikah tunai ah hmun thiang ah in hmu ning law Bawipa sunpar liangngannak kha hmuh ka va duh hringhran dah. Cu hmun thiang am cu power and glory. Ah, Mirang holh ka van tel ve ta la. Power and glory. Cu cu sunpar liangngannak cu a umnak hmun paoh cu nan rat tikah hin nan taksa nih a feel ko lai. Nan thlarau nih a feel ko lai. Cu a feel lo ahcun something wrong pakhat khat kan bau rua ti kha i theih peng ko. Cucaah cun kan bu chungah mileng an rat zongah an thinlung chungah hi ka an rat tikah hnangamnak daihnak thinphan thlalau ummi zong an rat tikah hnangamnak daihnak a um si ahcun hi ka hin zeidak a cawl a cang peng ti kha si. Cu a cawl a cang pekmi kha cat lo tein kan dihlak kan i bawm hna hau. Ṭhanchopi kan hau, ṭhanpi kan hau. Cu bantuk cu na innchungkhar zongah, na Khrihfabu zongah, na veng zongah, na ram tiang zongah ai pehtlai yoga ai ku si ahcun cu nih cun Bawipa sunpar liangngannak cu a langhter. Cu ti si tikah cun na ih tik zongah Bawipa he bia nan i ruah peng ko la. Na thawh zongah, na dir zongah, na ṭhut zongah Pathian he hin nan umṭi peng si ahcun na mithmai ah khan lawmhnak mithmai na nei peng ko lai. Cucaah cun tuzan tuzing caan ah hin hi ka nunnak ah ummi te hi chairman ka ṭuan pah in ka van chim duhmi si. Lunglawmnak tampi ka nei. Ramthok thlacam dingin ramthok thlacam auhnak a phil deng i ramthok thlacam dingin Pu Ṭial Uk Rebin pa nih thla kan campiak ding Bawi Khrih min ka van sawm lai. Kan dihlak thlacam hna usih. Ni cang kan nunnak ah dawtnak in lam an hruai zungzaltu kan Pathian hem kan lawm tuk hringhran. Na ti le misual mi palh mi ṭhalo kan i ko nain maw ka pa nangmah nih man dawt i zarhpi zarhkhat sung kan ton kan lennak kan vah kan vaihnak rian kan ṭuannak le kan kawlhawlnak cio seh kan ti le te sianginn an kainak cio Bawipa nangmah nan umpi ngai lam na hroih ngai hnuah ninni nan ni thiang ni te ni ceu dawh te man hrom ṭhan. Atu caan ah Bawipa na ti le minung vialte nangmah tan thangṭhat ding kan vung suak. Bawipa kan tan thangṭhatnak sungah lungretheih vansannak, Satan ṭawnṭemnak, hnahnawh tuitamnak vialte nang na man tei piak law dai le rem tein nangmah kan tan thangṭhatnak lei nang kan tan sawm. Ninni kan tuahser leimi vialte nang na man zo cawn hlam piak hram ko te na hau kan tan hal. Kan nunnak kan caan kan i zongzal nu ka thiang tan abin lunglawm in thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kanmah le kan caan cio thawk kho kan i zuam hna lai. Kan lawm. Burmese service lei in ka pa Lian Lian pa nih caan a vun tlaih i kei zong he a chimnak in khan cun kei zong he ka duh zat pau he sermon in ṭhuat kho dawh ka si ve rua ka te. A kei ti cu ka vun ṭhua lai lo e. Tu cu kan zapi tein a dir khomi paoh kan dir hna lai. Bawipa nih tuni zong ni thiang ni zong ah thar in a kan phakter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu kannih kan caah cun Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang silole kan thih hlan tiang kha cu vawlei cung kan um caah hin nang le kei cu zumtu Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu a thawngṭha aupi ding kan si. Mah cu lawng si loin kan tluk caan a um lai, kan thazaang a der caan a um lai, natin a tho ṭhan zungzal ding kan si. A ruang cu nang le kei cu kan zumhnak, kan ruahchannak he amah thawngṭha, amah khamhnak thawngṭha lawnglawng ah hin a si timi kha tuni zong a thar in hla thar in Bawipa thangṭhat ṭi hna usih law a hmasa bik ah fek tein dir si timi hla kan sa ṭi hna lai. Khrihfa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in Ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in thawngṭha bia thiangmi hna mi cio u. Raldonak le ngaihchiatnak rili bang lian ko hmanh seh. Jesuh thawngin hodah a kan tei hnga? Kan tei hnga? Fek tein dir u sih. Teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, bia a kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Jesuh Khrih bochan in hruhreu ral do u sih, nan nunnak hler u law hmai ah kal u. Bawi Jesuh nih nan hmaiah ka dir zungzal lai a ti. Ka dir zungzal lai a ti. A biakam bantukin kan tei ṭheo lai. Tei ṭheo lai. Fek tein dir u sih. Fek tein dir u sih. Teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si bia a kan kam bantukin Bia a kan kam teinak sui luchin kan hmu cio lai. Luchin kan hmu cio lai. Vawlei ngaihchiatnak le sifah kan lonh tikah Ngaihchiatnak le sifah kan lonh tikah Vancung khua ah kan hawi dawtmi hna he hawi dawtmi hna he dong loin Pathian thangṭhatnak hla kan sa zungzal lai. Nak hla kan sa zungzal lai. Ngaihchiat sifah rethei um ti Sifah lai lo. rethei um ti lai lo. Fek tein dir u sih. Teinak tiang kal chin lengmang u sih. Bawi bik ralkap ṭha kan si, bia a kan kam bantukin teinak sui luchin kan hmu cio lai. Lo chungah rianṭuan awk tampi a um. Lo chungah rianṭuan awk tampi a um. Facang a za i a leptu Bawipa aw nih rianṭuantu vialte Bawipa kha aw nih rianṭuantu vialte ka bia kha ngai u a ti hna. Ngai u a ti hna. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih hnangamnak kha an pek hna lai. Nitlak hlan tiang in ṭuan ko u. Rawl chiahnak buk ah facang khahter u. Rawl chiahnak buk ah facang kha Lunglawmhnak he zuamnak in hla sa u. He zuamnak in hla sa Nitlak khuamui hlan tiang ṭuan ko u. Nitlak khuamui hlan tiang in ṭuan ko. Biatak in rianṭuan zungzal u. Rianṭuan zungzal u. Ṭuan ko u, ṭuan ko u. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih hna. chungah lunglawmhnak Rianṭuan vial nih an hmuh A lai. har rianṭuanmi vial nih an Bawipa nih hmuh dawtnak lai. bia a chim Bawipa tikah. nih dawtnak bia a chim tikah Lunglawmhnak in nan ruah lai. Rianṭuan a dih cang lai. Ṭuan ko, ṭuan ko, lunglawmhnak in nan ruah lai. Bawipa nih thalawmnak tha an pek hna lai. Nitlak hlan tiang in ṭuan ko u. Ti min put in misual kanmah khamh awkah Jesuh Misual kanmah khamh awkah Jesuh ra. Ningzah le nihsawh tuar in sual thaw Ningzah le nihsawh tuar in sual phaw ding a ding. A pa duhnak tuahtu in hling luchin Pa kha aa chim. duhnak tuah duh in hling luchin kha aa chim. Maw vailamtahnak kei ca luatnak. Maw vailamtahnak kei ca luatnak, na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian tuufa thiang a si, kan sualnak la dingah. Thah awkah Jesuh an tar, al nih Jesuh an tar, a lim cang tin a Vailamtahnak Vailamtahnak kei ca luatnak, na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba a cham a thisen sungin. Ka leiba a cham a thisen sungin. Ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak. A sunglawi dawtnak. Sual chiatserhnak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu a luat cang. Ka leiba a cham a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Maw vailamtahnak kei ca luatnak, na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah. tlak lo tiang thluachuahnak a tam hringhran ko. Ka zeizong vialte hi keimah ṭhawnmi an si hrim. Bawipa pek lunglawmhnak an si. Hi vawlei ah a hmun lomi caan tawite nunnak Bawipa dawtnak tel lo cun zei san tlai lo ka tonmi vialte hi keimah ṭhawnnak an si hrim. Bawipa min thiang sunparnak an si. Ṭahnak ka ton caan ah Bawipa min thangṭhat in lungkek kuai tiang ngaihchiatnak a har hringhran ko. Ka mitthli vialte hi keimah hrawktu an si hrim lo. Bawipa hnaw lungfainak an si. Hi vawlei ah a hmun lomi caan tawite nunnak Bawipa dawtnak tel lo cun zei a san tlai lo. Ka tonmi vialte hi keimah ṭhawnnak an si hrim lo. Bawipa min thiang sunparnak an si. Hi vawlei ah a hmun lomi caan tawite nunnak Bawipa dawtnak tel lo cun zei san tlai lo. Ka tonmi vialte hi keimah ṭhawnnak an si hrim lo. Bawipa min thiang sunparnak an si. Hi vawlei ah a hmun lo caan tawite nunnak Bawipa dawtnak tel lo cun zei san tlai lo. Ka tonmi vialte hi keimah ṭhawnnak an si hrim lo. Bawipa min thiang sunparnak an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah pakhat lawng cam si loin kan zapi te Pathian sinah khan thla kan cam hna lai i keimah pakhat lawng nih khan ka van tlinh khawh deuh lo sual ah thlacam ding tu kha kan i nget khawh nakhnga ding ah thlacam ding tu kha keimah nih ka hngalh tawk te ka siaherhmi kha ka van chim lai cun kan zapi te kan cam lai. A donghnak tu ah khan kan thlacam phih kha ai nget khawh nakhnga ding ah keimah nih donghnak kha phih khawh kai van i zuam te lai. Thlacam ding ah van cah kan duhmi hna cu a hmasa bik cem tiah hi Khrihfabu kum 14 chung Pathian nih a kan zaangfah i a dawtnak kan lam a kan hruainak vialte kong ah thluachuah kan relmi kong vialte ah khan Pathian sin a lawmhnak bia kan chim hna lai. Cun pahnihnak ah Khrihfabu chung i kum thong hnih le kum 20 le kum ruk kum 20 le kum sarih a kan hruaitu ding vialte, rianṭuantu vialte, ministry kip i rianṭuantu vialte caah le cun kan pastor te saya te vialte caah khan thla kan campiak hna lai. Cun pathumnak ah missionary ca le mission Pathian dawtnak a theimi vialte hna caah le cun Pathian dawtnak a thei lomi nih Pathian dawtnak an theih khawhnak caah khan mission caah khan thla kan cam lai. Cun taksa na dam lomi caah khan kan hngalh khawh tawk cungpi tlang railing zong a si caah le cun midam lo zong kan ngaih caah khan makha caah khan thla kan cam lai. Thonginn chung ummi khualtlawng lamlengmi ca zong khan kan hun kemh chih te lai. Cun kan Khrihfabu chungah siseh cun hi vawlei cung kip ah hin Pathian dawtnak hngal lomi tam tuk an um caah zei caan dah caan kan hman khawh lai ti kan hngalh lo caah caan kan ngeihmi chung te vel ngeihnak caan chung te hin Pathian dawtnak thei lomi nih Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga dingah le cun Pathian dawtnak thei cangmi zong nih zumhnak ah fek chin kar kan hlan khawh nakhnga cucaah khan thla kan cam hna lai. Cun atu ah kan pawng kan kam ah ngaihchiatnak a tongmi hna Khrihfabu ca ngaihchiatnak a tongmi chungkhar ca zong khan kan hun cham chih te lai. Cu vial cu ka cah khawhmi si lai i kanmah le kan sining cio tein kan um hmun te khan thla kan cam lai. Kan zapi te hmun khat te thla kan cam lai i a donghnak kha keimah tu nih hun phi khawh kan hun zuam te lai. Kan zapi te Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah ka Pa, na min thangṭha ko seh, sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Kan nunnak hi kanmah tein sekhat pakhat te hmanh kan i uk kho lomi ni caan ah na dawtnak le na velngeihnak lam na kan hruai ni hin zong ah hin Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhat kho in kan nun a kan zuahtu hi ka Pa nangmah na si caan a sinah kan i lawm. Bawipa na vel hi kan cah hin a za hringhran ko. Bawipa kanmah kan fimnak le kan thiamnak le kan ṭhawnnak kan Bawipa na vel hi co khawh si seh law Bawipa pakhat hmanh Bawipa na sinah phan kho hnga lomi hi Bawipa na Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin zungzal nunnak na kan pek i Bawipa kan Pathian rocotu na kan ser i cu na fale vialte cu Bawipa Khrihfabu chungah nangmah nih na kan pumh khawhmi Bawipa nihin zongah Bawipa hmun khate nangmah thangṭhat ṭi kho in kan nun na kan zuah caah hin ka Pa na sinah kan i lawm tuk. Nangmah thangṭhatnak kan rat tikah Thiang Thlarau nangmah lila nih kan nun a bia kan ruah kan tuahmi vialte nih hin sunparnak nangmah in pe seh law kan nun a kan sersiamtu zong si ko seh te na sinah zaangfah in thla ka cam. Hallelujah ka Pa cu lawng cu si loin Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian kum hlei le chung kan kalnak ah nangmah nih Bawipa lam na kan hruai na ṭhatnak rel cawk lo nangmah nih thluachuah na kan pek caan na sinah kan i lawm. Bawipa kan Pathian nangmah nih Bawipa ka Pathian ministry kip ah siseh Bawipa kan Pathian i Khrihfabu a cawlcanghnak ah minung Bawipa kan Pathian kan cawlcangh khawh ruang le Bawipa kan fim kan thiam ruangah si loin Bawipa nangmah nih Bawipa mi lungthin chungah rian na ṭuan i hi Khrihfabu hi nangmah nih na dawm a tlaih i Bawipa kekkuai lo tein lam na hruainak cungah na sinah kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian kan herhmi nangmah thangṭhatnak caah siseh Bawipa cawlcanghnak ah siseh Bawipa thluachuah rel cawk lo na kan hrawmmi building ṭha zong na kan pek cah ka Pa na sinah kai lawm tuk hringhran. Ka Pa cu lawng cu si loin Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian rianṭuantu ṭha ṭha nangmah nih na kan pek i Bawipa kan Pathian ministry kip nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pek i Bawipa kan Pathian nangmah nih Bawipa na thluachuah na kan relter caan na sinah kan i lawm. Bawipa kan pastor te vialte Bawipa sin hna seh Bawipa kan sia te vialte ca zongah Bawipa thla kan cam. Bawipa zeimaw caan ah minung an si caah an thazaang a bat caan tampi um sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian nangmah nih hi chungin ṭhawnnak na pek hna, na bia na thawmh hna i Bawipa na biathuk zong na theihter hna, na biatak in nangmah nih na thuamh hna i Bawipa ralṭha te na biatak phuan khawhnak zong nangmah nih na zaangfah hna caan a si na kai lawm. Bawipa zarh fate Bawipa kan herhmi thlarau ti rawl thawthaw nangmah nih Bawipa kan Pathian an hmurka leidang in na kan zaangfah caan a si na kan i lawm tuk. Nangmah nih Bawipa na biatak Bawipa fianter chin hna law Bawipa kan Pathian fek tein ralṭha te na biatak a phuangtu nangmah nih siter ko hna. Taksa in Bawipa damnak zong nangmah nih pe hna law ṭhawnnak le nunsaunak zong pe hna law an chungkhar cio nupi le fale zong Bawipa kan Pathian an caah bawmtu ṭha an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa lungsaunak toidornak thinfualnak zong nangmah nih pe ko sawh hna tiah na sin zaangfal thla ka cam. Bawipa kan Pathian kan siate zong nangmah nih Bawipa hmang ko hna. Bawipa kan Pathian nangmah nih Bawipa kan Pathian lungsaunak thinfualnak pe ko hna. Bawipa kan Pathian na rian an ṭuannak ah Bawipa an re a theih caan tampi um ko sihmanhsehlaw nangmah tu nih Bawipa an herh ning cio in Bawipa kan Pathian lam hruai hna le nangmah nih umpi ko hna. Ka Pa cu cu silo ministry kip i Bawipa rianṭuantu vialte hna Bawipa an dihlak te ca zong thla kan cam. Bawipa kan Pathian na rian hmunhma an dirnak ah hin a hme hlei an ngan hlei an um lo i Bawipa an zapi te he Bawipa na rian hmunhma a dirmi an si dih caah nangmah tu nih Bawipa umpi hna law Bawipa na kan ṭuanmi rian vialte ah hin minung ca kan ṭuan ti si loin Bawipa nangmah ca kan ṭuan ti hi an hngalh i cucun Bawipa kan Pathian hi na rian hi lunglawm te na ṭuanmi an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa Thiang Thlarau lam hruai ko hna. Bawipa taksa ngandamnak pe hna lan chungkhar kip cio zongah nangmah nih Bawipa hi in rian ṭuannak in Bawipa kan Pathian an chungkhar chambaunak tampi ummi chungin nangmah nih Bawipa nih thluachuah hrawmh ko hna tiah na sin zaangfah thla ka cam. Ka Pa cu lawng cu si loin Bawipa kan Pathian nihin ah Bawipa kan Khrihfabu chungah taksa a dam lomi zong tampi an um. Bawipa kan Pathian nangmah nih nihin tiang Bawipa lam na hruai hna an umnak hmun cio te na kilven hna caah na sin na kai lawm tuk. Bawipa kan Pathian damnak tlamtling an hmuh khawh cio nak hnga dingah le Bawipa hi bia an te zongah Bawipa dam tein Bawipa an phak i Bawipa na hmai ka lawmhnak bia chim kho tu zong an si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko. Bawipa kan Pathian kan nunnak a ngeitu nangmah na si. Bawipa kan Pathian na fale Bawipa kan Pathian kan mizaw zong nihin tiang an nunnak a domhtlaihtu na si caah na sin ah kai lawm tuk. Bawipa nangmah nih an herh ning cio in Bawipa thazaang ṭhawnnak pe hna law Bawipa nangmah nih Bawipa hnem ko hna. Ka pa cu cu si loin Bawipa kan Pathian Cumpi tlangrai ling a si caah cumpi tlangrai a zawmi vialte zong nangmah nih Bawipa damnak ṭhawnnak kan pe cio ko sawh te na sin zaangfah thla ka cam. Missionary zong nangmah nih Bawipa na thawkmi si kan missionary hna zong damnak na pek hna thawngpang chia lakah ṭhawnnak na pek hna i rianṭuan khawhnak zong na zaangfah hna caah na sin a kai lawm. Anmah hmangin Bawipa kan Pathian thlarau tlau zong Bawipa nangmah nih Bawipa na hmaika tampi na rak chuahpi caah na sin ah kan i lawm tuk. Nangmah nih hmang ṭhan ko hna. An rianṭuannak le an ṭhutdirnak kip ah nangmah nih Bawipa kilveng hna le taksa in damnak zong pe hna law Bawipa kan Pathian thlarau tlau zong tampi nangmah sinah Bawipa a phakpitu an si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah. Khrihfabu chung i Bawipa kan Pathian na rianṭuantu Khrihfabu chung ummi hna vialte hna zong nih Bawipa nangmah sinah Bawipa kan Pathian kan i lawmhnak langhternak caah Bawipa nangmah nih na rianṭuan hi Bawipa kan duhnak sang bia chia khotu zong kan si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa kan zaangfah cio ko. Ka pa cu lawng cu si loin nihin ah hin Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu chung zong siseh kan pawng kan kam zong ah hin na dawtnak thei lomi tam tuk an um rih ca vel ngaihnak caan Bawipa na kan pekmi chung te ah hin Bawipa nangmah nih Bawipa na dawtnak theihter hram hna law Bawipa na Fapa Jesuh Khrih na kan tlanhnak hi Bawipa fiang tein an hngalh i an cohlan i zumhnak thawng lawnglawng in nangmah sin phak khawh a si zong hi fiang tein an hngalh khawh nakhnga ding a fiang lomi vialte nangmah nih fiannak kan pe hram law ka pa a fiang cang i Bawipa thazaang a dermi vialte hna nangmah he pehtlaihnak kan chambau ruangah Bawipa nun a ṭhang kho lomi vialte hna zong nih Bawipa kan Pathian nangmah caah Bawipa kan ti khawhnak lam zawn cio tein Bawipa na rianṭuantu kan si hi nangmah nih Bawipa fiannak kan pe cio law cucun thlarau lei ah Bawipa ka Pathian thazaang Bawipa kan ṭhan ṭhan i Bawipa nangmah he pehtlaihnak ah kan ṭhan khawh nakhnga dingah le Bawipa vawlei ah serhnawhchan kan si fiang tein kan i hngalh khawh nakhnga dingah na fale vialte nangmah nih kan nunnak ah Bawipa bia kan ruah cio law nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa kan Pathian vawlei ah hin Bawipa kan Pathian nih hin ah hin Bawipa kan Pathian rumnak a kawlmi tampi an um, fimnak a kawlmi tampi an um, Bawipa kan Pathian vawlei nuamhnak a kawlmi tampi an um. Bawipa vawlei chikkhat ahcun Bawipa an hna ngam caan an i lawmh caan zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw cu nih cun lawmhnak a pe hna lo, cu nih cun hnangamnak a pe hna lo i kan hnangamnak taktak le kan i lawmhnak taktak kan i ninhnak taktak cu ka Pa nangmah lawnglawng na si kha ka Pa mi vialte nih an hngalh i Bawipa kan Khrihfabu zong nih kan hngalh i a thar in Bawipa nihin i nangmah thangṭhatnak hmun a rami kan zapi te zong hin kan fian dih i Bawipa vawlei ah hin zei ngaingai hi Bawipa ka Pathian i hmaithlak awk le zei ngaingai hi Bawipa kan Pathian i nuamhpi awk a tlak lo hi nangmah nih fiannak kan pe dih ko sawh. Na biatak chung tu ah nangmah nih kar kan hlanter dih ko sawh tiah na sin zaangfah in thla kan cam. Hallelujah ka Pa ni zan ah Bawipa kan Pathian kan fale tete Bawipa ni zan ti na bia a ngaimi vialte hna zong an theihmi na bia nih hin Bawipa nih hin a rian a ṭuan rih lo zongah Bawipa thaizing kip tu a rian a ṭuan i Bawipa kan Pathian lawmhnak an tinco khawh nakhnga ca zongah Bawipa an cah thla kan campiak hna. Bawipa na vel hi kan cah hin Bawipa kan Pathian a sunglawi hringhran. Nangmah thawng lawng hin kan nung ko, kanmah te zeihmanh kan i tuah khawhmi um lo i nangmah thawng in Bawipa a cawlcangmi lawng te kan si hi nangmah nih kan fianter ko sawh tiah na sin zaangfah thla kan cam. Hallelujah ka Pa Bawipa na dawtnak ruangah na sin ah kan i lawm tuk. Atu caan zongah Bawipa thluachuah rel cawk lo na kan hrawmh. Bawipa zungzal nunnak na kan pek lawng si loin vawlei kan herhmi vialte nangmah nih na kan pek i nihin zongah hin Bawipa kan Pathian kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat siseh, Bawipa bia an saknak ah Bawipa dangdang zong in mah le ti khawhnak lam zawn cio te na sin ah kan rak chuahpi. Bawipa pek a kan petu le peknak caan ṭha a kan zaangfahtu zong hi nangmah lila na si caan na sin ah kan i lawm. Kan rak putmi vialte hi nangmah sunparnak ca tu nangmah nih hmang ko sawh. Kan caan a tangmi zong Bawipa na Fapa hmang in na bia kan theih tikah Bawipa kan nunnak ca thazaang a kan petu nangmah nih siter ko sawh. Kan i lawm tu hringhran Bawipa kan Pathian na dawtnak le na velngeihnak ruang na sinah kan i lawm. Kan i lawm tuk ti chim bu in na kan dawtnak na fa Jesuh min thla kan cam nungmi kan Pathian. Amen. Hello. Ah. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ah, kei zong ka vun dir ta ve ṭhan i hika zawn ah kan thawngṭha chimtu introduce zong cu a vun hau tuk ti lo na te khan lawmhnak vun chim pah khan ka vun dir e. Hika zawn ah a hmasa bik ah lawmhnak vun chim ka duhmi cu kan conference kong he pehtlai khan vun dir ta ka vun duh ve mi kha si. Kan senior zong nih caan a pek ca khan kai lawm ti kha ka zawn te vun langhter ka duh. Nu le pa hna nan sungah kan i lawm tuk ti kha ka zawn ah vun langhter ka duh i a ruang cu hi rian kan ṭuannak ah hin, conference kan tuahnak ah hin a herhnak phun tampi a um. A lamkip in bawmh kha kan hau i a lamkip in kan khuaruahnak lei zong ah siseh na kan theihthiam, cun cu lawng si loin thla kan campiaktu nan um, rawl a kan suanpiaktu nan um, cucun security a kan ṭuanpiaktu nan um, cun cu lawng si loin khi inn lei tete zong in siseh thla kan in campiak hna tiah thazaang a kan petu tete nan um. Nizan ah kan tuahmi thil kha, kan Khrihfabu kan si, kan tonmi thil kha phun tampi a um natein hi conference zongah nan kan dirpinak thawngin tlamtling tein kan lim khawh i cucun nan kan dirpinak thawng si kan i lawm tuk ti kha mino aiawh in hi ka zawn te vun langhter ka duh. Retheitu tampi ai um i Bawipa caah nan tuahmi lawng ti a si ti kha ka zawn te vun langhter ka duh i cun cu lawng si lo vun langhter ka duh rihmi cu hi ka zawn ah kan speaker te kha e a theih zong nan vun theih na lo sual ah hi ka zawn ah pahnih kan vun sawm hna i Sia Ṭhuan Din Ceu hi pakhat a si i annih hi ni kum kan conference zong ah kan umpi cang. Ma cucun pakhat cu Reverend Van Neih Bik a si i annih kha zingka te tun a kan tlun tak cang i anmah pahnih Pathian nih a hman hna. Bawipa nih thinlung tampi ah, an thinlung tampi ah rian a ṭuan i kan nau le nunnak zong a fak pin rian a ṭuan hrimhrim lai timi te kha ka zawn te ah hin vun langhter ka vun duhmi kha si. Tampi kha cu kan vun chim ti lai lo i kan i lawm tuk ti te kha ka zawn te hin vun langhter kha kan duh. Kan nau le tampi ka zawn ah minung kan i minung hi kan vun zoh tikah hin cun 200 hrawnghrang hi cu kan phan ko lai. A vun rami le ṭin ṭhanmi le ti bantuk tete kha kan vun um zungzal i nikhat te ra kho, nidang a ra kho ti khan kan um zungzal i minung hi cu kan vun ṭhahnem ngaingai. Hi vialte hna chungah hin kanmah zong nih kan i ruahchanmi le kan thlacamnak le kan lung ai hmuih tukmi cu zeidah si ti cun, kannih kan rian cu kan theih zungzal bantukin Pathian bia chim le Pathian bia an theih khawhnak ding hmunhma serpiak kha a si ko i mi tampi ka zawn ah an vun rat tikah hin atu hnu kum khat kum hnih ah kan hmu men lai lo natein kum nga kum ruk hrawng zongah hi conference bang Bawipa nih thlaici a khohter i hmailei ahcun thawngṭha chimtu ṭha ṭha zong an chuak lai i hi Louisville vialte a ṭhangtu mino tampi an chuak lai timi kan i ruahchan tikah hin kan tha nuam taktak, kan bat zong hi a dam dih ti kha hika zawn te vun langhter ka duh i kan chim lengmang bantukin kan nih tu cu BBC min tu hi cu lo ko seh, pumpak min tu hi lo ko seh law, Jesuh min tu hi thang zungzal ko seh ti te kha hika zawn te hin vun chim ka vun duhmi kha si i Sia Ṭhuan tu nih hika zawn ah thawngṭha kan chimh lai caan a kan pek i Sia Ṭhuan cung zong kan i lawm tuk ti kha hika zawn te vun langhter ka duh i thla ka vun cam piak ta lai i cuticun amah nih caan vun kan hman piak lai. Thla cam usih. Bawipa, na chungah kan i lawm, na min thiang kan i thangṭhat. Hika zawn ah na fale vialte hna zong nang nih na kan pumh. Zarhkhat chungah kan tonmi, kan tuahmi, kan hmuhmi, kan umnak, kan kalnak ai dang cio. Sihmanhsehlaw Bawipa, na dawtnak na vel in na kan domhtlaih i lam na kan hruai cio caah na cungah kan i lawm i hika zawn ah na mithiang na fale vialte hna na kan tonter caah na cung kan i lawm. Hika zawn ah micheu cu rethei thaba an um lai. Bawipa, an tonmi thil cio ah nangmah nih hika zawn na fapa hmang in na bia nang nih kan theihter law, cawnpiak na kan duh cun kan cawnpiak law, chimhhrin na kan duh cun kan chimhhrin law, thazaang pek na kan duh cun nang nih thazaang kan pe law, kan herh ning zawn cio ah kan lungthin ah nang nih bia chim law, na fapa zong ṭhawng taktak in vun hmang law, nang nih dirpi law, hika zawn ah rami na fale vialte zong na bia ngaih nang nih kan bawm ko sawh. Na sunparnak caah nang nih rian na ṭuan zungzal bantukin atu zong ah rian ṭuan rih ko tiah bawmh hal buin lawmhnak he Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pa ka Pathian. Amen. Hi mei hi von i tlaih ko ning law, ningzah pheng ngai he a si tawn i mei i tlaih hi kan than ha van ther deuh le tlaih awk hna kan kut a zo tuk sual ah khan mei i tlaih te zong kha ningzah pheng te zong a van si ko i. I atu ni ah kan pastor te si hna seh, sia te si hna seh, caan na van kan hoih ṭhan ca kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti kha van chim ka van duhmi si. Cun conference kan tuahnak zong ah Bawipa nih kum hnih chung a kan limpi cang i kai lawm taktak si. Sia bawi he hin bia he kan i ruah ngai i ministry kongkau ah hin ruahnak tete zong tampi a ka cheuhmi um. Cu ahcun vision tete a ngeihmi tete zong hi a ka hei chimh tawn i a Louisville area hin revival tlung seh law ti ka duh ko e ti hi Anih hi midang siaherhnak nun te khi a ngei ngai. Cucu zeitindah a tlunter lai tiah metit a von chuah tikah hin atu bantuk conference an Ashem conference pawl hi an si i atu ni ah kum atu cu caan ah hin kum hnih kan kal cang i a theipar cu kan zun rih men lai lo. Sinatein kei cuan khawh piak chungmi cu hmailei kum hra ah hin Louisville area hin revival a tluntertu cu hi conference hi si te lai tiah ka ruah. Cucu Bawipa zong nih thluachuahnak pe seh law hi conference pi hi ti cawisang chin seh law ka mitthlam ah ka suai ciami cu ti hi ka lei ah hin minak pawl mirang pawl kanmah bantuk minung pawl ti miphun vialte kan tling dih te lai i Pathian kan thangṭhat te lai timi khi ka mitthlam in ka suai khawh mi si. Khi dirhmun kan phak te kan phak khawh nakhnga caah cun kum kum nga in kum hra khi cu a rau lai. Cucaah thlaici nan tuh cuahmah mi hi nan lungdong hlah seh, nan thazaang chuah chin lengmang u law ti te kha thazaang pe kan duhmi hna si. Nu le pa belte hi tangka a dihmi hi zoh lengmang hi si kaw tangka dihnak a tam deuh paoh hin nan thin a phang. Sinatein ministry a tlam a tlin khawh nakhnga ca cun tangka hi a rak hau tawn. Jesuh Khrih zong hi ministry a tuah lio ah hin tangka lo in rian a ṭuan bal lo, tangka in rian a ṭuan zungzal mi si i nubu hna zong nih zeitindah an rak bawmh ti si ahcun an thiamnak an pahrang cio kha dawk fan an rak kawl i Jesuh Khrih ministry ca dawk an rak pek cu. Jesuh Khrih a tangka tlaitu pa kha hodah si tiah nan ruah? Tangka tlaitu zong ngei cu Jesuh Khrih hi. Judah Iscariot kha dawk a tangka tlaitu si cu. Ka hei chim duhmi cu ministry Pathian rian kan ṭuan cang lai kan ti ahhin tangka tampi a dih. Tangka tam deuhdeuh a dih tikah kan nu le kan pa le cheukhat cu vision hmailei kum hra kum 20 a cuan kho lomi cu a tam tuk tuah ti hlah usih. Tangka kan ngei lo i sep deuh usih ti hi kan hmang ṭheo tawn. Cucaah thazaang pek kan duhmi hna cu tuni ah thlaici kan tuhmi hi thaizing ah kan zun colh lai lo. Kum hra hrawng a rau rih lai i khi tik ah khin cun tehte kan khang te lai, Bawipa kan thangṭhat te lai hmun khat ah. Cucaah hmai ah nor chin lengmang ko hna usih ti te kha ka te zong hin van sawm kam van duhmi hna si. Kei zong hi conference ka van tel khawh ve cahan kai lawm tuk. Ka mirang holh hei na ca caan ah cun ka lung a fim pah lo hin ka van bat deuh hna cun zeiti le zeiti khin nek a chuak i lu le taw thing ka leh di ko ai pe ton ko tawn lo. Sinatein Pathian nan ṭihzah ruang le Pathian nan dawt ruang kei zong na kan sawm ve ca kai lawm tuk ti te kha van nolh ṭhan ka van duhmi si. Cun hi ka zawn a donghnak bik thawngṭha ka chim kha atu ten hi ka donghnak bik thawngṭha chim a si ko men lai, blacklist a kan tuah cang men lai ti kha kai rak ruahmi si. A ruang cu naite kha ruahlak ngai te, dawtnak he siaherhnak ngai te he ka thinlung dihlak in Pathian bia kan chimh hna i midang bu ca hoi hna khan cun ngaih nuam lomi bia zong kha tampi men hnga. Sinatein hei BBC hi cu ka mother church bantuk kai ruah ve caah ka siaherhnak tete kha lungthin dihlak tein thawngṭha kan chimh hna he rawl hak kan pek hna kan ti lai cu. Na von kan thiah ṭhan tikah hin ka van ruahmi cu aw rawl hak ei pei ni ziak tuk hi ti kha ka van pemh ṭhan i tuni zong rawl hak kan ei ṭi hna lai. Thawngṭha kan chim tikah hin a ngaih zia zong thiam hna usih law ahohmanh in pumpak kan i timi um hrimhrim lo ti te kha ka te hin van i tenh van tenh ta ka van duhmi si. A ruang cu thawngṭha ngaih kan thiam lo tikah cun kan chim lomi biapi kha kan ruah dawmh mi a chim duhmi si ko rua tiah kan hei ruah tikah khan kan chim duhmi a ser tawn lo khi khi. Cucaah cun ka chimmi te kha ka chim duhmi kha a si ko e. A thawngṭha ngaih zia tu van thiam ko hna usih ti te kha ka te zong van chim ka duh. Cun tuten hi nun hnawhchan hi chim kai rak tim. Pharphut zong ka ngei dih cang. Camp kan van tuah, conference kan van tuah i thawngṭha kan van ngai, thawngṭha kan van chim. Cun hi ka kan nau le Indiana le in siseh dangdang in state dang in a van rami um i thawngṭha ka chim ciami van nolh piak ṭhan hna ding kha an hmai ka khap hna lo. Mah caah cun atu ten te cu anmah caah ka thawngṭha kha edit ka van tuah ṭhan i Witness for Christ timi kong lamkaltu a ngan pakhat a hme pariatnak zawn te kha detail deuh te khan kan van zoh ṭi hna lai i thlacamnak te zong in thawngṭha ngai ding in kan sawm hna. Sile thla ka cam piak cang caah kan lut ko hna lai i zaangfahnak tein Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Pathian bia kan rel ṭi hna lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung a kai lai te ah zultu hna sinah robia a chiah takmi a si. A ti tami hna cu Jerusalem ah va kir u law a ti. Tlang ah a cawnpiakmi hna si hihi. Jerusalem ah va kir u law hmunkhat te ah thla va cam u law Thiang Thlarau kha va hngak u law tiah ti. Thiang Thlarau kha nan va hngak u law Thiang Thlarau nan co tikah cun nan chungah ṭhawnnak a um lai ee tiah a ti. Ṭhawnnak in nan khat lai ee tiah ti a tiah a timi a si. Cun ṭhawnnak in nan khah tikah vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai ee tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a kan chimhmi a si. Hihi Matthai 28 zongah siseh, Mark 16 zongah siseh, Luke 24 hei ti bantuk zongah khan reference Bible verse kan ti lai cu khakha tampi hmuh khawh kha a si i Matthai 28 kha kan chim duh bikmi tawn kha a si tawn. Sinatein tu chun cu ka chim duhmi hi topic pathum bantuk in ka kal lai i hika biafang tete kha van cher khawh tu kai zuam te lai ti te kha ate him van theihter kan duh hna. Pakhatnak bik ah Thiang Thlarau kong hi tlawmpal te van tenh ta ka duhmi si. Thiang Thlarau hi ahodah a si? Ruang cu Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun a ti, ṭhawnnak in nan khat lai e tiah a ti. Kan cungah a tlungmi, kan chungah a ummi Thiang Thlarau hi hodah a si? Zumtu tampi cu kan zumhmi hi kan, kan hrilhfiah kho tawn lo. Thiang Thlarau hodah a si tiah kan i hal tikah hin Pathian a si ti hrawng lawng in kan chim i a dih tawn. Asile nangmah pumpak zong in hal kaan duhmi cu Thiang Thlarau hi hodah a si? Who is the Holy Spirit? Thiang Thlarau cu a tawifiannak in kan chim ko a si ahcun Thiang Thlarau cu thumkomh Pathian i mi pakhat a si. Thumkomh Pathian kan zumhmi Pa, Fa, Thiang Thlarau i ai telmi mi pakhat a si. Amah cu ser zeizong vialte ser hlan in a rak um cangmi a si i hramthawknak zong a si i donghnak zong a si ṭhiamṭhiam. Pathian sinak tling tein a ngei dihmi a si. Pathian a si. Pathian pakhat ah mi pathum a ummi a zummi kan si. Cu mi ah ai telmi cu Thiang Thlarau hi a si. Pa, Fa, Thiang Thlarau. Cucu Thiang Thlarau kong te kha tawite van chim ta ka duhmi a si. Cun Thiang Thlarau le Pa, Fa, Thiang Thlarau hi Matthai 3, 16, 17 hna kan rel ah khan fiang tein a lang. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei ah taksa in tipilnak a ing mi pakhat si lo mei. Cun tipilnak a van in i a hon thawh cangka te khan a liang cungah ṭhuro thlarau bantukin a fu mi pahnih. Cun van kha aa kau i a ti. Vancung in Pa Pathian nih aw in a run chawnh i hihi ka dawtmi fapa a si, amah kha a nawl rak ngai u law tiah a ti. Vancung in a aumi Pa Pathian minung pathum, sorry, minung si loin mi pathum. Pathian pakhat ah mi pathum um i cu mi pathum ah cun Thiang Thlarau hi pakhat ai telmi a si ti kha a tawifiannak tein van langhter ka van duhmi a si. Thiang Thlarau cu zeizong vialte a hngal dihtu a si. Thiang Thlarau cu a ṭhawng bikmi, a ṭhawng tukmi a si. Thiang Thlarau cu khuazakip ah a ummi a si. Indiana zong ah a ummi a si. Kawlram zong ah ummi a si. Africa zong ah atu hi um liomi a si. Zumtu hna kan umnak hmun paoh ah a kan umpi khotu cu Thiang Thlarau hi a si. Zumtu hna chung hrimhrim zong ah hin a nungmi hi Thiang Thlarau a si. Khuazakip ah um khomi a si. Lianngan tuk a ṭhawng tukmi a si. Thiannak in ai thawhmi a si. Dinnak in ai thawhmi a si. Dawtnak in ai thawhmi a si. Zaangfahnak in ai thawhmi a si. Vel in ai thawhmi a si. Biatak in ai thawhmi a si. Ai thleng bal lomi Pathian a si. Ka bia mahi ka van chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Thiang Thlarau nih hin Pathian sinak vialte hi tling khitkhet tein a ngeih dih caah amah hi Pathian bak a si. Hi Thiang Thlarau hi Pa Pathian nih Ezekiel 36 26 kan rel tikah hin a rak kan kamhmi a si. Ezekiel le Biakam Thar hi New Testament hi kum 400 kum 700 hrawng in ai hlatmi a si. Bia rak kamhmi cu hmailei kum 700 hnu ah thiang lungthin thar kan pek hna lai i cun nan chungah thiang thlarau ka khumh lai e tiah bia a rak kan kamhmi hi hi thlarau bak hi a si. New thiang mah ti ka ti tikah thiang thlarau hi biakam thar in ai thawk ka tinak a si hrimhrim lo. Zeizong vialte sal hlan in a rak um cangmi a si. Sinatein thiang thlarau hi biakam hlun hna minung chungah hin a um bal lo. An minung kan pum chungah hin a nung bal lo. Thiang Thlarau tu nih cun a rak umpi hna, a rak ṭhutpi hna, a rak kalpi hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun zeitindah bia a kan kamh ti si ahcun hmailei kum 700 hnu ah cun Thiang Thlarau nih ṭhutpi sawsawhmi si ti loin kalpi sawsawhmi si ti loin dirpi sawsawhmi si ti loin nan chung hrimhrim ah cu Thiang Thlarau cu ka chiah lai tiah bia a kan kamh. Bawipa min thiang ṭhangṭhat si ko seh. Bawipa hi a kan dawt tuk. Bawipa nih a kan dawt tuk caah kanmah te lawng to peng ding, kanmah te lawng kal peng ding a kan sian lo caah kan chung hrimhrim ah a thlarau kha chiah ai tim i atu zumtu vialte hna kan chungah hin cu thiang thlarau cu a chia. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun pei Pathian kan thangṭhat tikah hin biakinn thengtheng i temple thengtheng a hlan bantukin temple ah kan kal hau timi kha a hau ti lo. Kan umnak hmun kip in Pathian kan chawn kho cang, Pathian kan thangṭhat kho cang. Motor na mawngh pah zong na thangṭhat kho, restroom na ṭhut zong na thangṭhat kho, na ṭuan pah zong na thangṭhat kho. Zei khuakam na umnak hmun paoh Pathian na thangṭhat kho. Zei ruangah? Hi Thiang Thlarau nih hin cu thangṭhat khawhnak nawl cu aan pek cang. Cu thlarau le kan thlarau ai ton tikah Pathian fa kan si kha tehte an khang i tiah Rom chungah cun a ti i tehte an khang i Pa Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pa Pathian hi biakam hlun hna minung hna nih hin ka pa ka pa tiah hin an rak au ngam lo. Auh an duh tuk ve men lai ka zumh. Sinatein biakam thar in minung mi hna lawng nih hin Pa Pathian hi ka pa te kan auh ngam. Zei ruangah? Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi ruang le Thiang Thlarau rian a ṭuannak ruangah a si. Cu Thiang Thlarau cu nan chungah ka chiah lai ee a ti. Ka von skip dih ko a si ahcun Pentecost ni a vung phan taktak. Jesuh Khrih nih va kir u law Thiang Thlarau cu va hngak u law tiah a ti. Zultu hna cu an va kir i Jerusalem khua ah hmun khat te ah atu le atu an i pum i thla an camṭi. Thla an camṭi tikah Pathian ṭhawnnak Thiang Thlarau cu an cungah a rong ṭum taktak i Pathian a rong ṭum ah khan temple ah ai din ti lo. Pathian a rong ṭum ah khan tlang ah ai din ti lo. Cucaah cun pei caan tlaitu hna nih na tlang thiang kan rak rak tiah nan ti lengmang mi a hmaan lo tiah kan ti lengmang mi si cu. A hlan ah cun Bawipa nih hin tlang thiang a tlang ah a rak ton hna caah tlang thiang tiah kan ti cu si lo maw? Pathian kha biakinn ah a rong ṭum i biakinn thiang tiah kan rak ti cu. Asinain tuni ah hin biakinn thengtheng hi a thiang ti lo, tlang thengtheng hi a thiang ti lo. Zei ruangah? Biakinn taktak cu, Pathian biakinn taktak cu kanmah hi kan si cang. Cucaah Thiang Thlarau a rong ṭum tikah khan tlang ah a ṭum lo, biakinn ah a ṭum lo, ho chungah dah a ṭum? Zumtu hna nangmah le keimah cungah a tlung. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuticun thla an cam tikah zultu vialte hna cungah mei alh bantukin thlarau cu an cungah ai fu i a rong ṭum i cuticun Thiang Thlarau cu an co. Efesa ngan pakhat a hme 13 ah Paul nih hitin ca a kuat hna. Thawngṭha biatak nan rak theih i nan zumhnak thawng khan khamhnak nan co e tiah ti. Cun khamhnak nan co tiang lawng kha si loin Pathian fa nan si hmelchunhnak caah Pa Pathian nih Thiang Thlarau kha nan chungah a khumh e tiah a ti. Phundang cun bawlung team khi na mitthlam ah cuang law hodah ka team a si ti theihnak hnga caah ai khatmi uniform khan kan i zoh si lo mei? Pathian nih hin ka fale hi ti a kan hngalhnak cu Thiang Thlarau kan chung a khumhmi hi a si. Kan uniform hi Thiang Thlarau a si. Zumtu mi hna kan uniform hi Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau cu kan chung kan chungah a kan khumhpiak Pa Pathian nih hin. Cucaah he identify you as his own tiah ti. Amah ta bantuk ah khan an ruah hna i tiah ti. Thiang Thlarau pekmi na si. Thiang Thlarau pekmi ka si. Cucu Ezekiel chung i bia a rak kan kamhmi kha a tak in a tlinter e tiah ti. Chan khat hnu chan khat zumh awk tlak in rian a ṭuan zungzaltu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitik hmanh ah Pa Pathian hin a kan deu bal lo. Minung kan i tinh ning le kan ruah ning in cun thil a kal tawn lo sinatein Pa Pathian nih hin kan caah chiat in khua a khang bal lo. Pathian nih aan deu bal lai lo. Zum na zum tluk in rian a ṭuan lai. Zei ruangah Pathian cu zumh awk tlakmi Pathian a si. Kum 700 hlan lio pi bia rak kamhmi kha tuni a philh lotu cu Pathian a si. Nang le kei nih zan ti ni bia kan i kammi hi tu ni kan philh dih si lo maw? Kan nu kong chim hi ka duh tuk lem lo na tein. Malaysia i kan nu ka ṭhit lio i bia kai kammi ca ka relmi hmanh hi atu van van kan chim tuah ti u law ca ka zoh ṭhan lo ahhin cun bia kai kam ning te hin kan chim kho ti hna lai lo. Sihmanhsehlaw Pa Pathian cu vawlei ser hram hramthawk hlan i a rak chimmi bia kha tu ni ah duhsah tein a tlinter cuahmah. Zei ruangah zumh awk tlakmi Pathian a si caah a si. Cucaah aan deu lai lo, aan deu lai lo. Pathian cu i bochan hmanh aan deu hrimhrim lai lo. Cucu lamkaltu i tu kan vun relmi Thiang Thlarau kong te kha a tawifiannak tein vun chimh kan vun duhmi hna kha si. Zeitindah Thiang Thlarau kan co lai? Thiang Thlarau conak lam cu pakhat te lawng a um. Na rumnak si lo. Kan fimnak si lo. Kaa style-nak hi si lo cu. Kai dawhnak hi a si lo. Thiang Thlarau kan conak cu lam pakhat te lawng um. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a cohlan hi a si. Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a cohlangmi cu na cohlan ni in na cohlan second te khan Pa Pathian nih amah ta na si hmelchunhnak caah khan na chungah Thiang Thlarau a khum i phundang cun ṭazaih aan cumhmi na si. Cu Thiang Thlarau cu ni donghnak ni ah Pathian ta na si aimah khangtu a si. Cucaah tu ni ah hika zawn te vun tenh ka duhmi cu Thiang Thlarau hi na chungah dawkaw a um. Kuatkhatnak Kor a ngan paruk Pathian biakinn nan si kha nan thei lo maw? Thlarau nih a um hnawhmi inn nan si kha nan thei lo maw? Nan pum hi nanmah ta si ti lo hi. A man in cawkmi nan si hi cucaah cun nan pum cu zeiti Pathian sunparnak caah hmang u law tiah a ti. Rome a ngan 12 a hme pakhat chung zongah khan biaknak taktak tiah Paul nih a timi kha fiang tein kan hmuh lai. Biaknak taktak hi biaknak hi atu music ṭha kan tum i hla ṭha kan sakmi lawng hi a si lo dah kaw Bawipa nih biaknak taktak a timi cu hi kan pum hi Bawipa rian ah kan hman tikah cucu Bawipa nih biaknak taktak a timi cu a si. Nan pum hi ti a nungmi pekchanhmi raithawinak bantukin i pumpe u law tiah ti. Pathian nih cohla a cohlanmi raithawinak bantukin i pe u law tiah ti. A thiangmi raithawinak bantukin i pe u law tiah ti. Kan pum hi kan nunnak hi Bawipa rian ah Bawipa caah kan i pek tikah hin cucu Bawipa nih biaknak taktak a timi cu a si. Kan nih nih kan ruahmi cu music tha music tui i e te hallelujah thang nawn au hi biaknak a si ve worship a si ve ko na tein khaka cu a ne a fa deuh mi si kan ti lai cu. Biaknak taktak cu biakinn ah a dong lo. Thangṭhatnak taktak cu worship kan timi hi biakinn ah a dong lo. Biakinn kan chuah in dawkaw ai nunpi ding kan si cu. Mirang holh cu zeitin kan ti lai? Worship is a lifestyle. Biakinn ah a dih menmi si lo. Nazi pahnih kan i pum i lungtho takin hallelujah ti kan au i a dih lo. Kan kal tik leng kan chuah tikah rian kan ṭuan tikah kan ṭhut kan dir tikah cu biaknak taktak cu kan pum hi Bawipa rian ah kan i pek tikah khan Bawipa ca kan hman tikah khan Bawipa caah bia kan chim tikah khan cucu Bawipa nih biaknak taktak a si ee tiah a ti. Cucaah na pum hi Bawipa sunparnak caah nan hmang maw? Na pum hi Bawipa a thangṭhatmi pum a si maw? Silole kanmah sual tuahnak le mah diriamhnak caah dah kan pum hi kan hman? Kanmah rum duhnak ca men ah dah kan pum hi kan hman? Kanmah ta kan si ti lo, Bawipa ta kan si. Ka hmur hi Bawipa ta a si cang. Ka kut hi Bawipa ta a si cang. Ka pum vialte hi Bawipa ta a si cang. Cucaah hi kut hi midang thisen chuahnak caah ka hmang ti lai lo. Hi hmur hi midang tluknak caah ka hmang ti lai lo. Bawipa bia chimnak, Bawipa thangṭhatnak caah hman ding a si. Kan kut kan ke hi sual tuahnak lei ah khualrang in a kalmi ke a hman ti loin Bawipa thawngṭha chimtu ke ai dawhmi a hman cang ding a si. Ka langhter duh bikmi cu cu Thiang Thlarau cu kan chung um caah Pathian ta kan si cang i Bawipa sunparnak caah nung ding kan si. A pahnihnak ah Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun Bawipa nih a timi hna cu ṭhawnnak in nan khat lai ee tiah a ti. Ṭhawnnak in nan khat lai ee tiah a ti. Zei ruang ah dah Bawipa nih hin ṭhawnnak he bia kan kamh chih hnga? A ruang cu minung cu a derthawmmi kan si. Zingzan ai thlengmi kan si. A hlei khun in nu. Nu hi cu zing ah nan ṭha, zan lei ah nan chia, zan lei ah nan ṭha, zingka ah nan chia. Hei ti bantuk khin Sang Bik nih cun hitin a ti. Pa cu hiti te hin kan kal e tiah ti. A lai hrawng te kan um peng tiah ti. Anih nih cun nu pawl cu tihin nan ti e ti. A thiam tuk tiah kut tuahmi kha mu. Pa he zoh hmanh u hi kan cawl tuk lo hi. Nu he cu hati bak hin nan si e ti. Kei chim duhmi cu kan emotional kan khuaruah dan kan khuatuak dan kha a si. Zei ruang ah Thiang Thlarau le ṭhawnnak cu kan herh khun ti si ahcun minung cu a derthawmmi kan si. Kanmah tein zeihmanh a tuah khomi kan si lo. Kanmah tein Bawipa sunparnak a pe khomi kan si lo. Kanmah tein Pathian bia a chim khomi kan si lo. Pathian bia a pemh khomi kan si lo. Thiang Thlarau bawmhnak dah ti lo cun minung cu nuhmui nu kan lo. Hati ka ti tikah kan nu le nuhmui deuh pawl kha kan ti hnawhnak kha si lo. Nuhmui nu ka timi cu thazaang dermi ka tinak si. Cucaah Thiang Thlarau kha kan herh. Thlarau kan co ahcun ṭhawnnak in kan khat, ralṭhatnak in kan khat. Tahchunhnak ah Peter kha Thiang Thlarau a cohlan ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha voi thum a hlawt mei ko cu. Nangmah hi Jesuh Khrih zultu na si ko eh tiah an ti i ai ka si lo eh tiah ti ai amah cu ka thei lo eh tiah ti voi thum a ka hlawt cu. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a co hnu ahcun ti thawngṭha chim ti hlah, Pathian bia chim ti hlah, cu lo cun kan in tuk lai, kan in velh lai, thong kan in thlak lai ti an ti i Peter le Johan nih cun zeiti an ti hna? Minung lunglawmhnak caah cun ma Pathian biachim cu kan ngol hnga, Pathian lunglawmh te biapi deuh lo maw tiah ti. Thiang Thlarau an co cang hnu ahcun ralṭhatnak an in khat. Cucaah nang zong Thiang Thlarau na herh, kei zong Thiang Thlarau ka herh. Pathian rian kan ṭuannak ko ah hin Thiang Thlarau tel loin rian kan ṭuan kho lo ee. Mi cheukhat cu kan fimnak, kan thiamnak, kan hmurka biachim thiamnak ai rinhmi kan tam tuk. Cucaah Thiang Thlarau kan herh. Atu hin Thiang Thlarau nih ka dirpi hlah seh law cu ka ther ruahmah ko lai. Mipi hmai biachim hi a fawi lo cu. Sinain zei ruang dah ka ral a ṭhat, zei ruang dah ka tha a ther lo, zei ruang dah minung a zariat zakua thongkhat sin bia ka chim zong ah hin kei ka tha a ther lo. A ruang cu Bawipa nih a kan dirpi. Kan chung i Thiang Thlarau ummi hi rian a ṭuan i ṭhawnnak a kan pek caah a si. Pathian rian ṭuan hi a har tuk. Minung kan sinak cun i ngol kan duh tuk. Hei kan ti, kan si khawh tawk in i zuam si ko na tein minung kan si caah kan tlamtlin lonak kha a tampi ve. Kan ngaihchiat caan, kan mitthli tlak caan, Bawipa sin ah biachim awk kan theih lo lio caan i kan mitthli a tlak a thlak in kan thlak caan hi a tampi dah kaw. Sinatein zei ruang ah dah kha Pathian rianṭuan kha a har tuk ko natein kan ngol lo ti si ahcun kan derthawm bik lio caan ah a rak kan bawmtu Thiang Thlarau um Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zultu hna hi an rak ṭih tuk ve ko dah kaw sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an chungah nun cang caah Jesuh Khrih caah thi kha an ṭih ti lo dah kaw. Thiang Thlarau kan co ahcun ṭhawnnak kan chungah a um. Rom a ngan 8 26 in 27 kan rel ahcun kan nih cu a derthawmmi te kan si ko lio ah khan ee ti ti. Zeiti hin dah thla kan cam awk a si ti zong kan theih hlan ah hin ee ti. Thlarau nih cun ṭah ai hramnak in hrum ainak in Pa Pathian sinah thla a kan campiak ee ti ti. Cu thlarau cu Pa Pathian thinlung a dihlak in a purdamh khotu a si ee tiah ti. Cucaah thla kan cam mino pawl thazaang ka pek tawnmi hna cu you don't have to be a professional prayer. Mi cheukhat kan ruahnak ah hin thlacam sau deuh paoh hin Bawipa nih a kan theih deuh lai tiah kan ruah cu ai sai lo. A donghnak ah min pek duh lebang hoi hna ahcun thla kan cam ciami hi a rak dih ko hoi kha an rak thiam tuk deuh hoi ko a hram thok kan cam ṭhan cu cheukhat cu ai sai lo. Thlacam tawi le sau hi Bawipa nih a zohmi si lo. Thlacamtu hna lungthin lungput kha Bawipa nih a zohmi si. Zei bantuk in dah lung zei bantuk lungput in dah thla kan cam timi hi Bawipa nih cu a care mi si. Thlacam tawi le sau hi Bawipa nih a zeihmanh a zoh lo. Cucaah ka mino pawl hi rawl ei thlacam ka thiah hna poah ah hin an thin a phang cu nate an cam ve ko. Mirang holh cun cam cu an thiam ngai ko nan Lai holh in an van cam cang ah hin cun an Lai holh thiam lo ruang khan salai cu an cam thiam bak lo ka mino pawl khi. An timi tihin dawk thla an cam cu Bawipa rawl kan ei cang lai tiah chimh kan in duh ko. Ti kan din cang lai tiah chimh kan in duh Bawipa an ti. An lai holh te nih a tlinh lo ca khan si men lai. Ka timi hna cu na tha chia hlah. Na lungthin tu kha Bawipa nih a zohmi si. Na biachim thiamnak kha a zoh lo. Na thlacam sau a zoh lo, na thlacam tawi kha a zoh lo. Zei bantuk lungput in dah thla na cam? Lawmhnak lungthin taktak in thla na cam maw? Cucu Bawipa nih a zohmi si tiah thazaang ka pek hna. Cucaah nangmah zong hi thlacam na thiam hau lo, bia dawhdawh chim thiam zong a hau lo. Ai mi nih anih cu thlacam thiam ngai i zapi thlacam ah a mak ngai i ti zong a hau lo. Na lungthin umnak tein Bawipa pehtlai law cucu Bawipa nih a lawmhmi si. Zei ruangah nangmah thla na cam ko lio zongah khan nangmah aiawh in thla an campiaktu Thiang Thlarau um Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kan thlacamnak hi ṭih a nung tuk dah kaw. Bawipa sin ah kan kui aunak ning hin Bawipa nih kan let dih seh cu atu ni ah a nung dingmi hohmanh kan um lo. Kan thinhon pah lio hna e biadawh lo a sa ngai na tein nan fian khawh nakhnga ca ka van chim ko lai mu. Kan pakhat le pakhat kan i si ko Bawipa sinah kan lungchung tein bo silo le mi pakhat khat cungah go to hell te kan ti hna cu. Khakha Bawipa nih kha thlacamnak kha tlinter seh la cu hell ram ah thlak dih hna lai cu. Hell ram ah va kal tiah kan kan thinhonnak kan timi hna kha mu. Ka hei chim duhmi cu Bawipa sinah kan halmi papaoh hi Bawipa nih kan pe seh law Thiang Thlarau nih hin filter kan tuah piak hlah seh law cu minung cu kan tlu ril dih lai. Kei hoi hna hi billion billion do ko Bawipa tangka ka hal tawn cu. Billion ngei ning le cu ka hei ruahmi cu eh biakinn ṭha pi kan hei cawk hnga ka hei ti. Kan annih hi warehouse ṭuanmi tete hi kan nu le kan pa hi nan harsa tuk i 1 million cio kan hei ṭhet hna hnga ka hei ti. Ruahnak ṭha tuk si lo maw? Sinatein zei ruang dah Bawipa nih a kan pek tawn lo? Kan caah a ṭha lo ti kha a theih. Kan i zat tawk te hi a za ko te Bawipa nih a theih. Thlarau nih thla kan campiak cu. Ka cam ning khan ka Bawipa nih a ka pe lo cu thlarau nih khan do ka herh ning khan thla a ka campiak cu. Ka hei langhter duhmi cu kan der thawm lio caan ah a kan bawmtu hi Thiang Thlarau a si. Cun Thiang Thlarau nih cun biatak ah lam a kan hruai. Thlarau tel loin Pathian rianṭuanmi cu biangeih nuam an chim, bia sasawh an chim, capo an sai, sakhi kahnak men le ramveihnak men le ngal an kahnak men pawl kha an chim. Mi nih khan kha kan uar ngai hoi hna cu a poi tak si. Biatak a chimmi hna cawnpiaktu nakin capo a chimmi hna cawnpiaktu kan uar deuh hna cu a palh bakmi si. Capo a chim tukmi, biatak a chim lomi cawnpiaktu saya pawl cu pulpit he caan pe hna hlah u. Nan pulpit zong kilven a hau. Keimah zong a hmaan lomi bia ka chim ahcun rak block ko u, blacklist ka tuah ko u. Minung lei kan sinak cu ka ngaihchia ko lai na tein Pathian ngaihchiat ngaihchiatter ma ṭih a nun deuh maw keimah ngaihchiatter dah ṭih a nun deuh. Ka hei chim duhmi cu thlarau a tingcomi hna cu thlarau nih khan biatak lei ah lam a kan hruai. Cucaah nitinte kan nunnak ah thlarau kan tinco dingmi hi a biapi tuk. Thlarau kan tinco ahcun ṭhawnnak in kan khat i harsatnak kan ton caan zongah siseh, buainak kan ton caan zongah siseh, lungdonghnak kan phak caan zongah thlarau nih cun hmailei ah kan nam thluahmah. Cu lawng si lo, chim ka duh tuk Thiang Thlarau kong hi chim ka duh tuk na tein voi dang na kan thiah ti ahcun kai chiah lai. Thlarau nih cun Pa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang zong nitin te kan nunnak rian a ṭuan. Nangmah lawng na ṭhu dir lo, nangmah lawng na kal lo. Nangmah nih cun ei na dam lo lio caan e, na lungdongh tuk lio caan e, rum e, ei hohmanh nih a kan daw lo, ei hohmanh nih a kan thei lo tiah nan ruah lio caan ah khan zumtu na si ahcun na chungah Thiang Thlarau ummi kha aan umpi ko, aan telpi ko, aan kalpi ko, aan ṭhutpi ko, na kalnak kip ah aan kalpitu cu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh, Thiang Thlarau umpinak kan herh ti kha van langhter ka van duhmi a si. Kha ka bia a sau lai caah Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai ee tiah a ti. Hika zawn te biafang van lak ka duhmi cu witness timi te kha si. Tehte ti kha van langhter ka duhmi si. Tehte a sullam cu Pathian kong an hmuhmi le an theihmi le an tonmi kha midang sinah a va phuang ṭhanmi kha tehte an si. Tehte kan khaan kan ti tikah khin Pathian nih a kan tuahpiakmi le kan tonmi le kan theihmi ro tehte kan khaan cu. Cu bantukin Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi vialte Jesuh Khrih nih a timi cu kan tuahpiakmi hna vialte hi mi mi zakip sinah khuazakip sinah ka tehte nan si lai tiah ti nan chim lai nan phuan lai tiah ti. Hihi cawnpiaktu ca lawngah chimmi a si bak lo mu. Nan theih zungzal ko lai cu si ko lo maw? Sinatein kan theihnak tiang lawng do kan i zak lengmang cu kan nih hi. Cawnpiaktu ca lawng chim si lo, missionary ca lawng chim si lo, evangelist ca lawng ah chim a si lo. Zumtu hna vialte sinah Bawipa nih bia ro a kan vuihmi si. Vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai ee tiah ti. Si le cu Bawipa caah zeiti te khin dik tehte na si ve. Zeiti tein dah thawngṭha karhtertu na si ve? Zeiti in dah Bawipa Bawipa dawtnak hi na chim ve maw nangmah tah? Na rianṭuannak ah na chim maw? Hawikom nan i tlun nan i len kai tikah na chim maw? Na phuang maw? Midang caah tehte a khang Bawipa caah tehte ṭha na si khawh lo tal ahcun Siavan nih a kan timi cu Siavan Neih Bik nih kuatu tal si u law tiah a ti. Sender thawng missionary a thlahtu tal si u law tiah a ti. Hi ka zawn ah hin amah Thai 28 he khan vun pehtlaihter si ahcun vawlei cung khuazakip ah kal u law miphun vialte hna sinah thawngṭha va chim u law tiah a kan timi kha si. A kan pekmi bia ai khat, biafang tu a hmanmi ai dang a si. A kan pekmi nawlbia ai khat bakmi a si. Zei ruang ah dah vawlei cung khuazakip ah tehte nan khan a hau, thawngṭha nan chim hau tiah Bawipa nih a kan ti hnga timi kan van zoh ta hna lai. Vawlei cung ah hin atu hi 8.2 billion kan um, Lai holh hmanh in hin kan rel kho ti lo, a tam tuk khi khi. Cu ahcun Khrihfa, Khrihfa hi hi Khrihfa chungah hin Mormon zong ni tel, Christian Kingdom ah khin mu Catholic zong ni tel, Jehovah Witness zong ni tel cu. Makhin kan dihlak te phone ah khin an ruahnak ahcun 3 billion hrawng kan si ee an ti. Natein khi 3 billion hmanh ah khin a piangthar lomi zazet an um caw. Piangtharmi taktak data kan ngei kho lo. Natein estimate cun 3 billion hei ta ko usih. Cun Muslim he 1.6 billion vawlei cungah an um i atu he an karh tuk. Europe le hoi hna cu atu an karh tuk, US zong atu hna an hnok tuk, lam kam ah thla an cam i kan rai kan peu ti sara law kan peu ti an au cang cu tu hi hmai atu ning te an kal peng ko i liberal pawl an bawi peng ko a si ah hin cun US zong hi Muslim nih a kan uk te lai lo ti awk chim awk a ṭha bak lo. An karh tuk 1.6 billion bak an um. Cun Hindu hi 936 million an um. Cun Buddhist hi 350 million an um. Cun a biaknak a ngei lomi mu kei cu zeihmanh ka zum lo timi pawl hi 113 million an um ve. Cu lakah cun hi vialte lakah hin 3.2 billion nih hin Jesuh Khrih min hi voikhat te zong an thei rih lo. Kha Jesuh Khrih nih kha hna sinah khan nan kal lai i keimah kong kha nan chim lai tiah a kan ti cu. Thawngṭha va chim u tiah a kan ti cu tu hi. Natein thawngṭha Jesuh Khrih min hmanh a thei lomi hi 3.2 billion kan um. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi atu ni bak rak ra seh law cu 5.6 billion he cu a lu lu he ram an tla dih colh lai. 5.6 billion cu an tam taktak si. Nikhat ah hin 6316 minung an thi. Nazi pakhat ah mu sorry si nazi pakhat ah hin 6316 an thi. An tam taktak. Second pakhat te kal ah hin minung pali an thi. Nikhat ah hin tingkhat le 50 le thongkhat le zaruk an thi. Nikhat te mu an tam ko lo maw? Kum khat ah hin 55.3 million an thi. Cu ahcun thong 46 hi Jesuh Khrih min voikhat te thei loin an thi kum khat ah. 46,000 minung Jesuh Khrih min thei loin kum fatin an thi. Bawipa nih zei ruangah dah ka tehte nan si lai tiah a ti. Zei ruangah mi vialte khamh a duh hna caah a si. Mission hi amah nih a ṭuan khawh dih ko, amah nih a tuah khawh dih ko na tein amah sunparnak a sunparnak hrawmh a kan duh ve caah kan kut cungah a von chiah i kal u law tiah a kan ti cang. Khrihfabu kal u law tiah thlah kan si cang. Mission ṭuan u law tiah a Bawipa nih rian fialmi kan si. Sinatein zei ruang ah dah tam tuk zum lo tu hi an karh an um ti si ahcun Khrihfabu nih mission kan ṭuan lo caah a si. Pumpak in Khrihfa Khrihfa nih mission kan ṭuan lo caah a si. Chungkhar in mission kan ṭuan lo caah a si. Cheuhra cheukhat kan thawhmi ai ritmi kan tam tuk cu. Kanmah chungkhar te hin zeitindah Bawipa pennak caah ka pek ve lai, ka ṭuan ve lai timi tinhmi zong kan ngei lo lai mi cu. Cu bantuk nih cun zeitindah vawleicung khuazakip cu thawngṭha cu kan karhter khawh lai? Cu ahcun Laimi hi kannih cu tangka kuat lawng hin mission ṭuanmi kan si deuh hoi cu. Kum hra, kum 15, kum 20 Khrihfabu um cangmi zong nih missionary zong thlah lo. Kanmah bu chung lila zong a kalmi zong um lo. Hodah long term in mission a kal timi zong a van kawl zong ah um lo. Zei ruangah Bawipa nih bia a kan cah tami hi biapi a kan chiah lo caah a si. Khrihfabu a um hnawh cun cu Bawipa sunparnak pek ding ah a si. Pathian thangṭhat ding ah a si ko. Cu a mission cu zeidah a si? Vawlei cung khuazakip ah kal i thawngṭha karhter bak hi a si. Hi mission hi mi zeihmanh nih nan thlen a ngah lo. Pastor zong nih kan thlen a ngah lo. Cucaah ka hruaitu kan i palh tawnmi cu vision thlen kan i tim tawn. Mission thlen kan i tim tawn cu thlen a ngah lo. Bawipa nih Khrihfabu a derh tikah khan kan ṭuan dingmi rian kha pek chih cang kan si. Cucaah Khrihfabu kan um hnawhchan cu zeidah a si? Vawlei cung khuazakip ah thawngṭha a karhter dingmi ca Bawipa nih a kan hman, a kan derh, a derhmi si cu ve hin. Asile Khrihfabu nih zeitluk in dah mission rian kan ṭuan? Kum khat i thong 50 thong 60 kan pekmi hi kan i lunghmuih sual lai ti ka phang tuk. He ram na zumh ko a si ahcun hi mission hi ṭuan lo awk a ṭha bak lo nek phar phun vun kan nek piak sawh. 5.6 billion hi atu vawlei cung a nungmi hi mu Jesuh Khrih ra sual seh law cu hi kan hlonh dih colh ding an si. Cu ahcun kan chungkhar zong nih tel lai. Cu ahcun kan dawtmi kan hawikom zong nih tel lai. Cu ahcun kan Khrihfabu taksa le member a lami zong kan i tel lai. Cucaah cun tuni a thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih ka tehte kha ka tehte si u law tiah a kan ti tikah hin a caah tehte bak kan dir a hau. A caah tehte kan si bak a hau. Thawngṭha bak kha kan kaan kan chim a hau, kan phuan a hau. Roma ngan pahra chungah cun zeitindah a min cun auh khawh lai a ti. A min awk an theih lo si cun zeitindah khamh an co khawh lai tiah ti. An theih lo cun zeitindah an zumh khawh lai tiah ti. Cucaah an theih khawh nakhnga, an hngalh khawh nakhnga zumhnak cu zeitindah ra? Zaangfah tein vun ka let law zumhnak cu zeitindah ra? Theihnak thawngin a ra. An theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Kan chim lo cun zeitindah an theih khawh lai? Cucaah cun pei thawngṭha kan karhter a hauhnak si cu. Cucaah cun pei nangmah le keimah nih thawngṭha kan chim a herhnak si cu. Thawngṭha a zum lotu minung vawlei cung ah hin tam tuk an karhnak hi nangmah le keimah ruang zongah a si kho. Mi tampi nih hin biakinn phak an duh lonak hi zumtu hna an theihmi hna minung an um caah a si an ti. Zei ruangah ti si ahcun zohchunh awk tlak in rianṭuannak zong kan nung kho lo. Leng kan chuah tik zongah kanmah tu kan zia chia, kanmah tu kan ing puang, midang caah harnak tu kan chuah piak hna kan chuah lengmang tikah biakinn phak zong an huam ti lo. Mi tampi nih Khrihfa luh an duh lonak cu Khrihfa mi hna an theih hna caah a si ti an ti. Khrihfa kan si, Pathian dawtmi fa kan si kan ti. A ṭha bikmi religion si tiah kan i ti sinatein nawlbia zul lomi kan tam tuk. Pathian a daw lomi kan tam tuk. Mah duhning poah a nungmi kan tam tuk. Rang deuh in kal ko ning law, minung hi na dawt taktak hna lo si ahcun thawngṭha cu na chim bak lai lo. You will never share the gospel of Jesus Christ if you don't love people. Minung hi na dawt taktak hna lo, dawtnak lungthin taktak, siaherhnak lungthin taktak na ngeih lo si ahcun na kaa nai cip zungzal lai i dai tein na to peng ko lai. Cuti te cun thlan ah kan lut dih te ko lai. Natein midang ka daw ko, chungkhar ka daw ko, hawikom ka daw ko na ti si ahcun ka pawngkam ummi hna ka daw ko na ti si, ka Khrihfabu ka daw ko na ti si ahcun na thiam tawk tein thawngṭha chim ve. Thawngṭha cu na chimmi kha na chim thiamnak thawng khan khamhnak an co lai lo. Na chimmi bia ka khat ka hnih kha Bawipa nih thluachuahnak a pek lai i Bawipa nih khakha an nunnak khamhnak caah a hman lai. Thawngṭha cu hmual a ngei. Pathian bia kan phuan paoh ah Bawipa nih mi a khamh hna. Isaiah chungah cun Bawipa nih tihin bia a rak hal hna. Hodah keimah caah kal lai, hodah kanmah caah kal lai a ti. Hodah ka thlah lai tiah a ti si lo maw? Cutikah Isaiah nih lehmi cu Bawipa ka han ka um ko e, keimah cu ka thlah tuah law tiah a ti. Hi chan lio ah hin Bawipa nih hin bia halnak in mission a rak ṭuan. Hodah mission a kal lai, hodah ka thlah lai tiah bia hal si lo maw? Isaiah nih hin Bawipa keimah ka kal lai rak ta hlah seh law cu a kal ding um dawh an si lo. Bawipa nih biahalnak in mission a rak thlah. Sanatein the question become a command. Hi te hi kan pemh a hau. New Testament ahcun Bawipa nih hodah ka thlah lai, hodah keimah caah kal lai tiah bia a kan hal ti lo hi. Kal u tiah dakaw command pek cangmi, rian fial cangmi kan si cang cu. Cucaah cun keimah ka kal lai ti kha a hau ti lo, kal cang tu khi kan rian khi a si. Thawngṭha chim cang tu khi kan rian khi a si. Sinain kan i thawh bal lo. Zingzan kan kal ning kel ten kan kal zungzal rian kan ṭuan kan ṭin kan ei kan it. Good morning, good afternoon kan i ti, I love you kan i ti, ṭukṭak in kan caan kha dih. Sanatein thawngṭha a karhter ding mi dawh kan si cu nangmah le keimah hi midang khamhnak ca dawh Bawipa nih hman a kan duh cu. Cucaah kan kal a hau. Bawipa nih kal u tiah comment pek cangmi kan si. Hiti hmanthlak te hi kan nih chuak tuk. Hodah kal lai tiah Bawipa nih a kan hal ṭheo men lai tiah an i ruah men lai cu. Bia kan hal citcia seh. Peter bak he kan sawh dih lai. Peter a kal lai, a ralṭha bikmi si tiah an i ruah lai tiah ka ruah. Natein Jesuh Khrih nih cun vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan sala nan dihlak nan kal u, kal u tiah comment a pek hna tikah cun an lau tuk. Ha an ti. Judas Iscariot cu a donghnak cu amah le mah tiang zong ai va that. Biahalnak si ti lo, command a si cang, nawl peknak in a thlen cang. Biahalnak kha nawl peknak a thlen cang caah nangmah le keimah nih e kan kal lai kan lai lo ti zong i ceih hau ti lo cu. Hihi kan Khrihfabu zong ka chimmi si. Van chim ve ko ning law a fah tuk deuh sual si lo cu thlarau nih nemnak tein in tlaih piak ko hna seh, holh in leh piak ko hna seh. Jesuh Khrih hi ka han a ra hnga. Thawngṭha van kan chimh thluahmah hnga i mah thai 28 hleikua 20 hi a kan chimh. Vawlei cung khuazakip tihin a ti hnga. Kha BBC Khrihfabu vawlei cung khuazakip ah ka thawngṭha chim ah kal u law miphun vialte hna sinah ka zultu va ser hna u. Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Kan cawnpiakmi vialte hna an zulh khawh nakhnga ca va cawnpiak hna u. Philh hlah u. Caan dongh tiang nan sinah ka um lai tiah thawngṭha a kan chim. E te pei kan bengh dih a kan chuah tak i zeidah a kan fial kal a kan fial tampi cu kan ṭhu ṭhan lai i kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo tiah bia kan ceih ṭhan lai. Jesuh Khrih nih a kan fialmi kha kan ṭuan kho lai maw? Kan ṭuan lai maw ti ṭuan lo nih tei hoi khawh men cu. Ṭuan ding le ṭuan ding lo ah ceih ding si ti lo in zeiti in dah Bawipa rian kan ṭuan lai, mission rian kan ṭuan lai ti tu in a ceih deuh cang dingmi Khrihfabu kan si. Hihi biahak ngai a si cu. A hmaanmi bia a si. Kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo ti ceih si ti lo in zeitindah thuk pin kau pin kan ṭuan lai ti tu in method le plan le strategy a chuahpi cang ding kan si cu. Zei ruangah dah Laimi hi hei te ko ning law mission rian thuk pin kan ṭuan khawh lo ti si ahcun nawl pek cangmi dawkaw kan ṭuan lai le ṭuan lai lo timi agenda a chuah lengmang tikah ṭuan lo nih a tei peng cu. Cheuhra cheukhat kan hmuhmi hi 40% paoh cu mission rian ah a kal ding si cu. Sinatein 1% hmanh ah a thlah lomi kan tampi lai. Kannih cu kum khat a thong hra hrawng kan thlahmi khi kan i lunghmuih tuk cu Bawipa hmai kan khah ding a si lo. Cucaah cun Bawipa nih kal u tiah kan ti tikah hin kan kal awk a si, Bawipa rian kan ṭuan awk a si, kal u rian ṭuan u tiah a kan ti. Cu nih cun ai tinhmi cu naite zong ah ka chim cang kha mission rian kan ṭuanmi nih ai tinhmi cu Khrihfabu va derh a si. Khrihfabu va derh a si, missionary thlah sawh lawng a si lo. I lunghmuih tuk hlah u missionary nan thlahmi hi a ṭha tukmi rian a si ko. Sinatein missionary nan thlah hnawhchan cu Khrihfabu derh hna sehlaw pastor kan chiah lai i Khrihfa upa kan chiah hna lai i cuti te cun kanmah bantuk an i hruai lai i cu Khrihfabu a dirmi nih cun a dang Khrihfabu kha an va derh ṭhan lai ti kha dawkaw mission nih cu ai tinhmi cu si cu. Kannih cu thlah lawng te kan thlah hna i kum 15 kum 20 kan kai zongah thlah lawng te si. Laimi nih Khrihfabu kan derh poah ah hin kan derhnak cu kan i ṭhennak lawng Khrihfabu a dir. Khattelei cun ṭhat cu ṭha pah ve ko. Sinatein khati khan a si awk a si lo. Kanmah bak nih Khrihfabu a dirh ding kan si. Cun hi zong hi ruat chih u si law Laimi lawng kan i pum peng te lai lo ti hi nan rung ah um, a um chih hau. Kan fale atu a kan hruai cuahmah mi hna hi an fale he hna nan i pum ṭi kho te lai lo cu. Mirang holh do ko kal te lai cu. Khitiang zong khi khua kan ruah chih a hau. Laimi lawng kan i pum lai ti si loin miphun vialte a tlingmi Khrihfabu kan dirh te lai ti tiang he dawkaw Khrihfabu nih cu kan i tinh ding a si cu. Zultu vialte cu cu Bawipa nawl peknak cu an cohlan i an nunnak an pek dih. An nunnak an pek dih. Mahi lakah hin thih fak ciauciau ko na tein Bartholomew hi a si ka duh bak lo. A ruang cu anih cu a nung bu in a cuar an hawhmi a si. Thawngṭha a ṭanh ruang le biatak a ṭanh ruangah dawk a nung bu in a cuar an hawh cu. A dang paoh sar thi an thi dih. Paul hoi hna cu a ngawng an ten. A ruak hmanh an vui ṭi kho rua lo ka ti a pumtling tein. Zei ruang ah dah hi vialte hi an ngamh? Pakhatnak bik ah Thlarau nih a hruai hna, Thlarau nih ṭhawnnak pek hna, an zumhnak fek tein an dirpi. An hmuhmi kha chim kho lo, umpi kho lo in an um i thawngṭha an chim. Cucaah donghnak cu thawngṭha biatak a aupimi cu thah zungzal an si ko. Biatak a ṭanhmi cu vawlei mi nih a kan huat. Cucaah kannih zong hi thawngṭha a chimmi dingmi kan si. Kuatkhatnak Timote a ngan pahnih pathum pali chungah cun hihi a ṭhami le Pathian a lawmhtermi a si. Pathian cu mi vialte nih khamhnak co hna seh law biatak hngalhnak a ra hna seh ti a duh ee tiah a ti. Pathian nih hin mi vialte hi khamhnak co hna seh ti kha a duhmi a si. Cun ti hi ka van tenh ta lai i ka bia ka thawngṭha chim sau ngai na tein Mission kong chim ahcun amin chim hi a tlawm ngai cu ti. Amin hi kan chim zungzal ding si natin Bawipa nih an dawt tuk tiah amin ti a thang ngai natin mission kong van chim ahcun holh a thiam lomi kan lo pah tawn a caan ahcun sinatein kan i ziak rih lo caah si hihi kan chim zungzal hau tiah ka ruahmi si. Jerusalem in nan thawk lai, cun Judea, cun Samaria, cun khuazakip ah tiah ti i zei ruang theng ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Jerusalem kha a ti hnga ti si ahcun a pakhatnak bik ah Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih a miphun an si. Cun anmah hi kan Bawipa Jesuh Khrih an thahnak hmun a si. Mission an herh biknak hmun a si. Jerusalem kha amah dawkaw mi khap awk ah dawkaw a rak ra i a miphun lila nih an hlawt i an thah cu. Cucaah cun Jerusalem khua ah mission missionary a herh khun. Cun hi zong hi keimah ka purhdahnak ah cun Jesuh Khrih nih hin a miphun hi a dawt tuk hna caah a si tiah ka ti. A miphun a dawt tuk hna caah hmun dang ka dang vawlei cung khuazakip nan kal hlan ah Jerusalem in thawk law nan thawk dih ah Judea nan kal lai i Judea in Samaria ah nan kal lai. Samaria cu Gentile mi le Jew mi hna ai cawh i ai ṭhium mi hna kha an si. Jew mi hna nih cun an huat tuk mi hna si. Paganism God a bia mi an si. Vawlei serchom serchom Pathian a biami an si caah cu miphun ai cawhmi an si caah cu mi taktak in an hmu ti hna lo. Cu nih cu an huat tuk hna i an einak khokheng hmanh khi an hmang duh ti lo cu. Cu zong cu dawkaw Jesuh Khrih nih nan cawnpiak hna lai tiah ti cu. Nan huat tukmi hna, nan rem lo tukmi hna zong kha nan cawnpiak hna lai tiah ti i amah hrimhrim zong nih moral a kan chiahpiakmi cu Samaritan woman zong kha tithannak kulh kam ah khan a cawnpiak kha si lo maw? Sile kannih hi teh kan Jerusalem hi khoi ka dah si? Kan chungkhar. Kan chungkhar hi kan Jerusalem si. Kan community, kan state, cun kan country. Hihi kan i thawk awk ve a si. Cun hiti hi van tenh ta ka duhmi cu miphun ca ko zong ah hin thawngṭha siaherh hi thawngṭha chim siaherhnak hi kan ngeih deuh awk a si. Na miphun hna nih na thisen ti lai hri khat kan ti lai cu ti khua khat te state pakhat te a chuakmi hna na miphun hna nih khamhnak thawngṭha an hlawt cuahmah i vawlei lei ah an kal cuahmah na hmuh tikah hin na thinlung zeitindah a um ve? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a miphun hna caah siaherhnak in rian a ṭuan. Cun rian a fial hna. Peter te zong kha cu mi hna sinah rian a ṭuanter hna. Gentile mi kha Paul rian Gentile mi sinah rian ṭuan dingah Paul kha rian a fial. Ka hei langhter duhmi cu Bawi Jesuh Khrih zong nih a miphun hi a dawt tuk hna. Nang le kei tah kan miphun hi tah kan daw hna maw? Hi bia ka halmi hi kan dawt tuk hna tiah nan ti lai ka zumh. Kan dawt tuk hna caah cun pei Khrihfabu suingun chawva vialte zong cu hmang i Laitlang ah meithal cawknak le phunphun raldohnak ah cun kan pek cu tiah kan ti khawh men. Meithal cu kan cawk cu tiah kan ti ko a hmaan ko nan dawt ko sinatein kei cu taksa dawtnak nakin thlarau lei in kan dawt deuh ding mi hna kei cu ka duh. Vawlei cungah minung pennak dirhnak nakin Pathian pennak dirh hi kei cu ka duh deuh. Hiti ka ti tikah ram ka daw lo, Chin ram ka daw lo ka tinak si lo, Chin miphun ka daw lo tinak si lo. Ka dawt tuk caah hi bia hi ka chim. Jesuh Khrih nih cun kei ka pennak cu hi vawlei hi si lo ee tiah ti. Kei ka pennak cu vancung pennak tu khi a si deuh ee tiah ti. Vawlei ah hin uktu bawi zong kha ai tim lem lo cu. Siangpahrang sining zong an rak cawisan ko cu a duh lo, a zamtak hna. Cucaah miphun zalonnak ram hei ngeih i zalong zalong ngaingai hei um i zumhnak lei ṭumchuk thluahmahnak cun kan zumhnak lei tu a kan ṭhantertu harnak ton zong hi kei cu kai lawm ko khattelei cun. Hiti ka chim tikah hin mihrut ka lo minung taksa sinak cuan cun na miphun hawi an thih cuahmah cu nai lawm kai lawm lo. A hleikhun in kan ralkap hna hi an piangthar sual lai lo ti ka phang tuk. Ka hei chim duhmi cu kan miphun ca zong ah hin siaherhnak ngai in rian a ṭuan ve ding kan si. Paul zong nih hiti te hin a ti mission rianṭuannak ah aa pehtlai in mu miphun ca zong siaherhnak lungthin khua kan ruah piak hna hau ti kha ka chim duhmi si. Kan Jerusalem kha ka chim duhmi si. Paul nih cun hitin a ti, ka miphun, ka thi le ka sa a simi hna caah ka ngaih a chia hringhran ko i ka lungchung fahnak cu a dong lo. Anmah ca i a ṭha ding a si ahcun keimah hi Pathian chiatserhnak in i Khrih he i ṭhen hmanh kha ka duh deuh ee tiah a ti. Paul nih a miphun hna zumhnak lei ah kar an hlan lo ning le nawlbia an ṭanh tuk ning le an lung a khawn tuk ning le Thiang Thlarau le Pathian rianṭuannak le Jesuh Khrih zei an rel lo tukmi a hmuh tikah khan a ngaih a chia tuk a ṭhu kho bak lo. Si kho sehlaw keimah tu hi he ram tla ning law annih tu vancung kai dih hna sehlaw hmunhma thlen zong hi ka ngamh ko e ti tiang an dok a miphun a dawtnak hna ko te khan a langhter cu. A piangtharmi hna minung paoh nih hin kan miphun hna zumhnak lei ah an ṭumchuk tikah hin an ṭhu kho sawsawh lo. Ral doh tiang lawng a si lo. Zumhnak hrimhrim ah hin kan tlukrilh cuahmah tikah kan ṭumchuk kan ṭumchuk thluahmah tikah hin kan i lawmh lo ding a si, kan ṭah ve ding a si. Nehemiah cu a ṭap. Ezra zong ai lawm lo. Hakkai te hna, Esther zong a nunnak thap bak ah miphun hna caah lam a kal. Piangtharmi Pathian a ṭihzahmi hna minung paoh cu an miphun Pathian lei an tlau ah khan an ngaih a chia. Kannih zong kan miphun hna hi zumtu kan si, Khrihfa kan si kan ti nain a piangthar taktakmi hi kan tlawmte cu. Cucaah miphun hi atu hi zumhnak lei kan ṭumchuk thluahmah. Mathim van tuak hmanh si lo US ah hmanh kan um i freedom bak kan ngah i cheukhat cu member thong li deng zong a phanmi kan um thong hnih zong kan um thong khat zong ai um zanga zong ai um i percentage ai pum mi van la cio hmanh usih law thong thum member a simi dawkaw zanga hrawng lawng nih pumh cu thong khat member simi dawkaw zali zanga hrawng zathum hrawng lawng kan i pumh ko cu. Cucu kan dam kan ti kho maw? Cucu kan piangthar kan ti kho maw? Cucu Bawipa kan daw kan ti kho maw? Kan ti kho lai lo. Ka langhter duhmi cu kan miphun hi zumhnak lei ah hin a ṭumchuk thluahmahmi kan si tu hi. Cu a ṭumchuk thluahmahmi cu a kaitertu ah nangmah le keimah kan si ve ding a si. Paul nih cun a miphun hna caah siaherhnak ngai in hitin bia a chim. Nangmah le keimah zong Chin miphun caah thla kan cam ding a si. Laimi hi hitihin hi ram ah hin kan i ṭhek hna. Hakha Chin Thantlang hei ti ko u Chin State hei ti ko u ka khin tlawmpal kan um. Cu India ralzam mi a thongthong in an um cang. Thailand ah thong thum in thong nga kar cu an um lai. Singapore ah thong thum level cu an um ve. Malaysia ah thong 60 leng an um cu Laimi lawng. Chin State pi cun thong 90 leng an um. US ah hin thong 50 level hei ti ve ko usih. Australia ah hin tlawmpal an um. Europe lei ah hin cu kan hei i ṭhek deuh i a milu zong cu ka theih lo. Hi ram ah hin ai ṭhek deuh mi kan si i hi kan umnak Laimi Khrihfabu kan zoh tikah a ṭumchuk lei lawng te kan si. Hi zawn ah hin Laimi kan tamnak bik pahnih hi Malaysia bak a si. Malaysia nih minung nih rak thei hna seh cu a kan huat ngai men lai nain kan sining te a si ko. Malaysia in Chin State chung i ti a ummi vialte thong sawm kua leng kan si i Laimi ta ko ko ti cun thong sawm ruk leng kan si ti an ti. Kum 16 in kum 30 le kum nga kar hi mino hi thong 30 le thong nga in thong 40 kar kan um. Fellowship le Khrihfabu hi 50 hrawng a um. Ai pummi hi tihin kan cuanh tikah data cu kan la lo na tein a te he zong hra nih pum tiah kan khomh tikah hin thong hra level an si. Thong 50 cu direct biakinn an phan kho lo. An rian ruang a sa kho, an phak duh lo zong sa kho. Sinain tein thong 50 hi direct biakinn a phan ti lomi Lai miphun kan si. US zong ah hin tin data i la si law von i khawm cuahmah si law cu biakinn a phan lomi do kan tam deuh ko cu. Indiana ke thong 30 an um. Biakinn a phanmi hi thong nga thong ruk kar hrawng an si. Kha kan Laimi sinak te kha ka van chim bia kan Jerusalem kha ka chim duhmi si. Kan Jerusalem hi a tlu cuahmah ve dah kaw. Malaysia ah cun ministry zong um lo. Bible study hati bantuk mino hruai thiam mi hna zong an um lo. Siang kainak zong um lo mi kong ka ruah bak ah hin ka thinlung hi a fak tuk. Ca zong cawn khawh lo, biaknak lei zong ah ṭhan khawh lo, high school level leng in college va kainak va pehnak opportunity zong um lo. Atu kan nu le kan pa nan nunning ha dok ko atu a ṭhang cuahmah mi nih hin kan hun nun ṭhan lai cu a fak tuk. Hati ti tikah kan kan nautat hna zei kan rel hna lo ka ti lo nan nunmi hi a har tuk tikah Chin miphun hna nih hin mi hon nolh ṭhan dingmi cu ka ruah tikah hin kei cu ka cenh lo. Ca thiam u sih, biaknak le ṭhang u sih ti hi kei cu a duh ngaimi ka si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu kan Jerusalem ah hin rian ṭuan ding hi a tam tuk. Ṭhu sawsawh ding kan si ti lo, to sawsawh ding kan si ti lo ti hi tuni thazaang pek kan duhmi hna si. Zaangfahnak tein a donghnak ah kan dihlak te Bible caang rel ṭi ding kan sawm hna. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem le Judea ram le te le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah a ti hna. Hihi hrilhfiah ka duhmi cu si ko. Thlarau kan ngei, thlarau kan ngeih cun ṭhawnnak in kan khat, ṭhawnnak kan khah hnu ahcun vawlei cung khuazakip ah Jesuh Khrih caah tehte a khang ding kan si. Nang le kei kan Jerusalem cu kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan pawngkam, kan miphun hna zong hi an si. Cucaah mission hi thukpin ṭuan chin hna usih hmailei ah tangka tampi zong chuah chin hna usih law zei ruangah ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu na ka dawt si ahcun ka nawlbia na zul lai e tiah ti. Bawipa na daw maw tiah hel hna usih law ka dawt ko e tiah timi kan si lai si ahcun Bawipa dawmi vialte hna Bawipa nih rian a kan fialmi cu kan thih hlan lo ṭuan ko hna usih. Pathian bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin zongah kan herhmi thlarau rawl a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Sapa ṭuan cungah kan i lawm. Ni hnih chung, zan hnih chung rethei ngai in amah siseh, zavan siseh, hika hin kan fale Pathian bia in kan conference pi kan tlangtar an Hashem conference pi kha rethei ngai in kanmah ka dangdang ah kan herhmi rian kan ṭuan kar ah hika hin thawngṭha in kan fale an cawnpiak hna i tuzan tu chun caan zongah kan conference pi i conclusion bantukin hika hmun ah thawngṭha a kan chim ṭhan i a cungah kan i lawm tuk. Kan dihlak zapei bengnak in lawmnak langhter ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kan speaker a simi sa ṭuan siseh, sa van siseh an cungah kan i lawm. Cu pinah kan conference pi zong hi nu le pa kan hnulei ah ka chim cang bantukin CND ah Khrihfabu nih phaisa kan herh bantukin fan kawlnak caah rian kan ṭuan tikah nan dihlak in nu nih a tuah hnga ding, pa nih a tuah hnga ding, mino nih a tuah hnga ding, Burmese service nih a tuah hnga ding, nan thiammi cio kha hmunkhat i rian nan vun ṭuan tikah a phi kan hmuhmi a lianngan tuk hringhran. Cucu Khrihfabu muisam taktak kan kennak kha ka hmuh i ka lawm tuk. Tuchan kan conference zong ah hin nihin ah thawngṭha a chimmi kan speaker pawl tluk in kan fale caah rethei ngai in rawl a chuangmi zong kha nihin ah Bawipa rian a ṭuanmi lawngte kan si. Nan ṭuannak cio zawn te ah Bawipa nih an hman hna i vawlei ah hin Khrihfabu rian cu kan ti khawh tawk kanmah le thiam zawn te ah Bawipa rian kan ṭuan lai. A theipar a chuahtertu cu Bawipa a si. Hallelujah. Cucaah cun vawlei ah hin theipar Bawipa nih aa rem ti ahcun nihin ni zan ah nihin ah kan hmuh lo zongah vawlei ah kan nun chungah kan hmuhter ko lai. Kan hmuh lo zongah Jesuh Khrih a rat tikah a hmu ding kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan conference pi tlamtling tein minung lei kap in kan tuah khawh caah hin nan cungah lawmnak bia ka chim i Bawipa cung zongah lawmnak bia langter ka duh. A theipar a chuahtertu cu amah si ko seh ti kha donghnak bik ah chim ka duh. Nihin zongah dawtu hoi le kom tete mileng kan ngeihmi hna cungah kan i lawm tuk. Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami daihnak, hnangamnak, lawmnak nan cungah um ko seh. Hika hmun in nan khua lei, nan ram lei, nan kalnak zongah thluachuah rel cawk lo he Bawipa nih in kil hna selaw Khrihfabu le chungkhar he dam tein aa tongmi si ko ti zong kha Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Kan i lawm tuk. Kan caan hin a sunglawi tuk. Hla in siseh, thlacamnak in siseh, thawngṭha in nihin ah Bawipa aw pumpak in nan theih lai. Bawipa nih a tang rihmi nan nun caah hin hika hmun i kan theihmi aw hi kan nunnak lam thluan caah Bawipa nih a thar in thluachuah pe ko seh. Kan caan a dih ko cang caah kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhat hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Zeitik hmanh ah a dong bal lomi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zangfahnak le Thiang Thlarau umpinak lamhruainak le hnangam daihnak cu tuchun ah Bawipa thangṭhatnak hmun a ra i Bawipa cu hla in a thangṭhat i Bawipa sinah thla cammi Bawipa thawngṭha bia zong aa hrawmmi Pathian fanu fapa kannih kan dihlak cungah atu in zungzal tiang dongcat loin hmun camcin ko seh.